I le suafa pa ia o le atua, o le ona le malosi umalava. O le alofa e whaavavau. Ona o le pule ao le lalolangi e iai lea i le atua na o ia. E a fio e mea umalava, ma o le pulenga e whao ngā ina e tangata nuu, ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whaasinoina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu whaasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātangi sia i le anganga o le loto ma walalo, lau pule whaitotasi. Ina ia toto ifo lau whao unga mana i lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga, mo le wha sili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou malo, ia whaia lo finangalo le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia e fua i mai a te mātou le aso nei o a mātou mea ai e tau mane aso. Ia e wha mangalo i a te mātou i a mātou wangsara. Peo i mātou fōi na mātou wha mangalo i nā tu i e aleanga mai a te mātou. Aua fōi e taitaina i mātou ai le whao soso. Ai e rāwea i a te mātou ai le. Wai ou le mālo ma le mana, a toa marui ngai whao vaura. Amen. Whaftai. O te whasilsilatu wa amatalia nei tau urumanga le fono au au whaitu la fono. O le ase e pe ia le pe au folau na tongo ngā fōai le tau tua. Le ana utu le ana o matangi na whatiala ai le moena. O pa ia ma mamalu a o sā fō i mawhai ngāo le malu ma le malai e tū mau e le avea. O te le to e tolo vai ina la le upenga. A wai mamalu ti a whau o le malai, ta we e o le fono usu tū mawalunga a Samoa. O le tofi fo i e tausi va tele le usonga. O tūla toa a o to uli ma to sina sina. O whale upolu o to finga. A wā le whautanga e tausi ai maunga ma tolo. O le aso fou, o le ola fou, a o le poto ma le malosi fou, o tātou tufi tau whao ai, o na o le au whaloa loa o le atua, o loo whaavai ai Samoa. Fo i atu pe ia le vi inga i a te ia, e le au noa. Ti ngā lava lo tātou tolo mea, a e le mawhai o na ngausia, pe ti nei alo na lofa wha maoni lo tātou vala auina. E le ai foi se isi mea, e tātou te mau ai tae au. A o tae au foi, o loo i ai le tamau a inga o ana wha manuianga. O te ofo alo fatu, ma whatalo fatu, i le tūlanga alo ia i le nei tae au, i le pa ia o lo tātou maota. Le fio lau fionga le teitai o le malo, lau fionga i le ri Palemene. Fio lau fionga le sui Palemene, a fionga i minsta o le kapeneta. Lau fionga le sui Fonotaga, ma le sao whainga mamalu a fionga i minsta langolango. Ua maualunga fo i lea talanga atoa i le fio lau fionga le teitai o le tuangai, fio lau fionga le sui teitai, sui mamalu uma o le Palemene. Ma lo le usu, lo utou soifua manuia ma le langi mamā.
Whātalo whātu fōi lea whio mai o whaurulunga o mtanga ruenga, whala po tonga tu maote o lo tātou malo. Whapea fōi nisi o le mamalu o le tātou atunuu o tātou mafuta le nei tai au. Malo o soifua manuia. Malo lau mai moa whaafonga tāpua i mai. Iau tūlanga whaalupe lupeina, ele ngata o Samoa nei, a o atunuu fōi e mamao. Ai whapea fōi na i o tātou uso i se sae. Whātalo whātu lau Palemene le nei tai au fōu. Tāpua i mai ama le manuia, o lea walo se usu ngā whono mo le whaawawina o le tātou ngā luenga. E le la waso, e le tutusa umafo i aso whono o le Palemene. O lea wa lufi le tamao a inga mo na i o tātou tangata o lo tāpua i mai. Na o se tua lalo le whonga fitalai, whai malu o tātou whaiwa. Whaatila le tō wha, whaalai le utanga. Ma ia to'o i le anganga o le atua, o tau sai le nei aso. Tātou sa ili whaatasi le atua, e tō ai manuia mo le atunu o lo tāpua i mai. Anga le lei le ali i usu ngā whono uma le nei tai au, manuia le tāpua inga lo tātou maota nei, manuia tele le tāpua inga Samoa le atunu pele. Tu ina tu pepa. Mua, pepa le Palemene lua filus fuluono, lua filus fulfitu, numero fas fultolu. Tali le malo i le pepa le Palemene lua filus fulima, lua filus fuluono, numero valus fulfitu. O le pote il comite tupe moa, tupe tongi i le pepa le Palemene lua filus fulima, lua filus fuluono, numero lus fulu. O le pote falta usanga tanga luenga, ngā luenga tawala manuia matina el malo, mo le tausanga fal tupe lua filus fultolu. Lua felus fufa no lo fio. Ngā luenga o le aso tau malo. Whai taunga tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o le whaatau ino tupe, lua felus fumaleono, lua felus fumarfitu. Felafo lafo inga wha wawilunga o le whai taunga wha lua, ilo na aso fono lua. Tolo pōta urumanga al fono au fai tu la fono i le aso fono anafi, ua mai asa unoa le suis fono mo sa lenga lua. Ia o le avanoa le nei mo seisi sui mamalu e fia sa unoa. Lau whionga le whangar fono. Ia o lea ua mau atu, fai mai o le waa e tasi a Samoa. Ia leo fōu mai le sui mamalu mai le waa o fono ti, ia tu lai mai a manuia sa unoa. Whaafkai lau whionga le whangawhakanai o le mauka. O fwoi se hawa ngō ngei kumano. An waa o whongki. E maukai fwoi se moku ngā awha. Haungi moku ngā mangaku fwoi ang wale kala whakakau au kuar kupe. E peo ngā whonsia il mauka. Lau whionga le whungwhakalai e le mga ko lea wa mai au ngai whapura le kumua o le kai au. O le whae wa e kapua e ringu sā. Mai whasau i malai le pane o kaukianga pai ngā kai whale. Awa le lofa la vea i o le kua. E le ngaka o le ngei Palemene. Hai whapea fo i le au Samoa. O karaku e whai no kumano. Pe mai e uianga so ua mga lua le awa yukuloa. E ko a mamalu le mai whangaloa. Ma ko mga kua whapea ngā kāko le kai au ngei. E ui ai ngā whisau o inga. Pai i maulunga o ngei mauka. Hai mai kau inga lawa o lo kuru inga le soifua mo lo kāko wala. Ia awanga le leo lo kāko kapau sidi. Ia vi ia le kua. Awa o ia e au le pule.
e au le manga e au foi le malo siuma. Lau fionga i le whangofkalai e le la loa whamalanga le whaaloalo se leo ringei kumano. Tau ango mākou whakulou ma whakaro whak. O wale e mai o lau fionga le whangofkalai. Mākou whakaro whakfoi ma whakulou aku le fio mai o lau fionga i le kai o le malo. Lau fionga i le ni Palemene. Lau fionga i le lauli al mane koa. Pako whakaro whakfoi le fio mai o lau fionga i le sui Palemene. Ea e kaingange le fio mai o kou fionga ia i Bingskau ka pingeka. O whalofa aku le a fio mai o kou fionga i sui Bingskau. Ia e whapefoi le fio mai o lau fionga i le sui whangwhakalai. I liu mai le i kua manu. Pako whakulo aku le fio mai o lau fionga i le keikai o le kua ngai. Ia e whapefoi sui mamaruma o le whangosua le akungu. E le ngai foi vaenga o le kai au. Pako whakalo whakui lau fionga i le whelo kusel fono. E meiso lau soa kau male o fisal fono. Fa whelo e foi whakalo whakui. E a fio mai o kou fionga i whalurunga mka ngā ruenga ka kou malo. Pisingisi kou maoki ia o kou lama o lima mawai kua iai ka kou malo. E le whangaringa foi sa mā kou whakalofa. I le kapuainga leo leo al paia i lau whinga ruenga. Kai kaya ka le sia fia. I ko Kongo Samoa ngei. Ia e whape foi a kungue mamau. O foi whakalofa i ngei kai o mā kangu fie. Ia i paia i lau whinga ruenga kofia le kua so se whakawhai kaulanga. O lo fai le whaiwa o le karo ma whangongo mangui le kua. Ia ngā se mungmia o Samoa ma kai au. Lau whionga le whangwhikalai. O paia o Samoa. Mai al makamangi se ia paia kulakala. Mai ai whasalele se ia paia le pai singa. O ngā whanguanga, kawiro ai mangu fau, mangu popo Samoa. E whapea foi, le moku se sai, ia kuira mangua, ngā kua lea whakalolo. Lau whionga le whangwhikalai au lei folosia. Se la ngona foi ngai ku manoa wan kana whakau kupe e peo ngā folosia i luma mea. Se ia ua whiangi lava. Il capo inga se o kumano le va o fon kir kup wale fio la fionga i le ruar fainga a fio a inga lua man ngofo o sori mamalu ko fa man makua ya kal mai mau penga kai maupu ya fangloa. E le ave se foi le loko whaafikai. E whapae kuai. Ma whakalofa kuai. Paia maurunga. O suri ma whioi o le kala le lei. Ai mei se lava. E whaafonga ka puai mai a lau whionga i le. Ka maa whakongo ka kong ka ngaruenga. A pia sa im whangaloa. Lau whionga i le kei fongo. Ko miki o lau ko inga le kalesia e whakasa lau sunga le. Ka maa ko inga lau sunga skasi ngukibe man whankua. Ia mei se foi. Le lava loa au whaingaruenga kofia le kua o lo whawhale le manu. I ko Kongo se o kā koi kumaro.
Malo fai ka kano. Malo ka puai. Le lava lo maua le malosi ma le soifua lau le lei. O lau kou soifai pule. E kau kua ma au ngai wari ku malo ma le malo. Ia ka pai mai a malungia. Sei fai so ka kusao. Ia wa na kala fa ka wal kupe. Au fionga le. Min skala au fionga foi sui Palemene. Min skala foi le kupe. Pa pe foi la au fionga le ofisiri man ka ngaruenga. Pa mawinga lava le nga fa kai male. Nga fa malo ngai ku malo. Pa le upumongi. O le kapenga inga ma le wha mapopo inga o kana no kupe. E leo se ngā ruenga e whaingo fie. E pula fia uma o ngai ku uma. Ma fuai sia. Le angor ka mau a inga o Samoa. E le wha kama iai. Lau ko ngā ruenga. O ngā ruenga foi e se sema i le kua. Inga ia kō mangu. Inga ia wha sua ai. Loko whakauwa, a leo o sila mai moa maoka. I lauko ngā ruenga, e le kau senu mak. Ai wha leo le ngā whawhikai o ngei kumaro, lau whionga whawhikalai. Ia e kusai o le kapenga inga o le kāna kupi. O le luao luaongo, ia se ia pā ia le luao lo fiku. Lau whionga whawhikalai o le a maka se whasoa le ngei kumaro, i longa o ki keli. Na ku leo le a makaku sa maku kala i malai ke whangei. Lau whionga le mingiskao whamsinonga. A pia foi lau whionga le ofisili male. Ofisa o whamsinonga. O leo wa mori mau kako wa kungu. Kulanga maka ngō fia li whale leo le kāpaka. E meise o longa whalau keleinga. Le foi wa mai kawinga ele ma malu Samoa le wa maka nga fa nga yoi le koi fa kingo inga ma fa le ya koa o le ka lunga mangisio o ofisa o fa kingo ai nga ruenga pa pa msinonga ya fa malo le makala pa kai foi mole ma nga fa ngafa inga ruenga le wa ngai fa wai kai au o le wa mai kawinga Yo leo wa amakalia ya ngā ruenga lea. Ngiso ngā ruenga. Yo leo wa maea. Ka whawhafo. Ia ole mauka leo le whamsinonga. Au ale. Kua lalo. Pārolo mau foi ali ngei kumaro. I lau whionga le li mingskapa pe whero besiri man ka ngā ruenga. O le kulanga lea e. Peunga o kau fia mai ai e ma long sila le vai ka mainga o alo mwhangau. Lau whionga le mingska. O le whawe moe lea, se whawe moe ka ua kele. E ka ua kele mo ka kou ngaka, le vai ka mainga o alo mwhangau o le kongu. Pekai. O leo lea le whawe moe. Wa avea ngisio la kou ko i kiki. Wa la kou whao ngāsi se inga pa wa pius. Le whao e moe lea. Wa avea i maala wa kau fia ai e malong sina. On ka ngua ero le upo e whaile ngiu e kūro mako i kumaro. E ale lau ngiu e angi. Ai ki ngā airo ngā ngiu. Kulau le ngangana. O le mea lea lau whionga i le mingska ma le fisili ma le pulenga. Se koe sila i waenga ia. Para upumong. O ko kele o wha ngau ia. Sa vai ka moinga. Leo lo koe kua mai ai. O lo koe kua iai. O kako ma kua. Mo kako wainga. Pea nga ma kou whasoa. E le avea le ko lua po le ko koru. O mau ai lea wha moe. A le kukula au aku lea. Ngei ku malo wa au fonki. Whangaloa. Se koe sila i wha.
O lau fionga fo o skasi o ming skafi ngau. E ke rei fo ia i se mea. Leo mako kano kwai. Ya, ka ua na wha moe lea. Ya, ongo mako wha solo mai lea i le mkanga ruenga paonga. O usu mai anga ngafi i kai au. Ia wha pia fo i kai au ngei. Wa fa ke ia ua se kai au esere ngei wa. Wa lei se fufusi o lea wala. Wa flow foi le traffic. Ma foi sia. A leo koe foi ia onga i le malu le kai au. Ai usu kaka whainga ruenga i le iwa. Fa leo le nganga fa kai lau fionga i bingskawa onga. Pa pia foi lau bitsiri manipulenga. O le whikunga inga. O le ngā ruenga e le moe ngoa. Ai moe angala. Au wale le leo Samoa mo le anga i luma. Kari konga lea se se o le maoka ngai e le o mori mau le kulanga leo e ngai kai au. E le ngaka o lea. Lau o fionga e le. Konga whakalai. O lea wa kala feunga fuafanga ia. E mese o le kele o whalawelawe ko kupu mai le kaua i misa o whangawa onga. Onga o le kuai o le kaime kuai. O ngisi o makua. O lako kana lama lea mai mau. O lau fionga e la ki whare. Lau sunga le ni pule o le George's Pizza. O leo ke mua i le whale. Muli yaku. Ngisi o lau whangau. E mese lewa kamiki e ngofua onga. A o kulanga lea wa whakulanga mai mwhaka oko mai e fuanga lea almalo. E le kau selu waku. Langa o kou kiu kei anga walawinga i e le kua. Lea wama mori maule kako wakungu o se whainga le lei whainga lea. Ia mei le kau via. Ai whaafikai lo kou sawa ngai mese o manga whangafa i kulanga ia. Mai e whare kari kongunga. O se aile lei lea mori ngai fo i kaimi. Lau whionga le, kong whakalai o ngā, o whase e mai lea i le tanga ruenga o soifua maloloinga. Ia o lea wa mai kawinga wa wha solongisi o ngā ruenga, wha le leia o le tako whali mai kere. Oa, a leisa o me whai el whale. Ia o wasiasi lea i tanga ruenga al malo. O wasiasi aku lei ku. Asiasi rei ku ka milo ya Samoa koa. E mafua isa. E au ngāla ua siasi. Mala ua siasinga. O ke mori mawinga ai. Ku ranga e ka kau ngwhai. Ma whau kua kuai i le malo. Wakwa isa mako kua lalo lau whionga i le. Ming skao whare maa. E lei fo isa o ngai le lei e whare maa. E le ai fo se o ngai le ai fo mai ai le ngi vai na au mangi fana au o le kua lalo le kuma lorngi a fa ilo finga ngalo mai fa fonga mai pionga de li pari mia merka ko malo o le fai masoke ka ko fala a le ku far kai 2 milionga i fongo fa vai ai longa e se sio fai pulo al mau karngi Masa moa mo fongo fa vai uma e a wesi pe a ofo akul kai lua se la wafi mai fongo fa vai kai kas fe so soangi la pakeki le anga o le soi fua ma le ola paka o kele sui nei e mese fo nei ku malo ya o sa mako ku alano le fia ku le fonga ile mingskao ki ngam ka mai tai ma le milionga al mako lea kua nalo. Fe soangi le malo. Male maka ngā ruenga o soifua malo roinga. I le kulanga o lea wa ye ngai kako. Tau whionga te whonga te whono. Ia, Maria Whenor sui o lo saunole sui o Vaofonti o la se me via whasao po se me via whasao saunonga sui le singa malo longa sui. Leo ua fola le whionga le sui malo le ofa luse la uafi. Ai leo te whono. Ele o iro te fono, ele mfen fa leo ia. Ele isi pule ya te fa leo ile mea. Para lo, paftai.
Ia, malo whaftai, ia o lai, whai whina ngalo, whai pule, whai pule, a tatia, ia te whono ia, ole. Whai pule a ia, whafonga mai lona I tū malo. Ia, o lai, ta oto, ia lona whina ngalo, whawal sao no anga alwa fonti. Ia, lau whionga whongwhikalai e, salo ele le wangei anga, o la au ngaku whamalele. Upo e whaisi o mako ku malo e, e ui anga so ua mga ruai, ko ama maru le kai kai ole. Kumalo, e lea ia, lea whainga le, whare lawe al sui mamalu. Ai, wau foi ole, sui te whono. Ia, ai siri fia foi lau whionga whongwhikalai. E le ise whale oa, le leo le kumalo I kongo al maukana ngai. Ia, mango se mai lea I le, vaenga le IPC, wa ngafi o kai mele sa fale kongo ka ko masingia Lau whionga le whongwhitalai. Ia, malia whenol sui o lo sao noa, ia se tuatu le mo na lo Se le sui mamalu ma le tanga luengo sui fo malolo ina o ne ta ua tele. Ta ua tele tu alalo lau whionga le sui te whono. Taun whamanino le tūlanga lea, na e sanga tonua lau sao noanga I me whale le iai lo tu malo. O le tūlanga lea wa whautua I ai tau waila au. E le o le tupe le whawhitauli. O le suifua maloloina. O le awala ma le procurement. O le tau mawhai nei fo ia le men nei on mafua ina sioki waila au. O le process ale mtanga luenga. Ala iei tupe o mtanga luenga tupe. Le la tau mawhai nei fo ia il whawhitauli le tupul temine nei. Ma ele o se whawhitauli o tau mua alo el tato malo. Ele alo fo el tato malo sao. Sao le sioki o whaila a fuala au le tunu. Ona o le awala. Sa whai ai processinga uma o le okaino waila au le tunu. Se furulua miliona le tupe tauna tongi. Ala iei tupe tongi, iei au le awala o lo wha solo il okaino fuala au. Ina utulai mai le mele whaipea o le sioki o fuala au. Ona o le awala o lo whaatino ai le okaino fuala au. Ele o sanga tonu. Ile awala te tau waina sustain e sa palaingo fuala au le masina ma le masina. Sa au walaua umai la tau o lo okaino fuala au ma le au whaitala vai umai Samoa o mai. Se I tau fofole mtau, pupole al me mafuaina le sioki, chemist umai ei fafuatu o Sam, o le malo. A sioki al malo. E la tau fofo neli tūlanga na le tengmi nei. O mai umai la tau o lo whaifale tala vai, o alo ma whanau ma kampania le tunu. Ta umai, e le o sioki fuala au I le tunu atoa. Na le fale mai la vale ei whawhitau le. Mai sa o lau sau nonga le tau mua alo fo il malo pe to tusi le lima. Le ua tau mo fai fo fo le awala. E fo I ai mta upu le o le sioki pe o fo la awal fo ma. O le si tuna mai tawina. Wa ave le so soani le malo ile ave fo fo la. Ia wa piu sai lol mele. O le si tulanga na le tilo le ye le temi nei. Wa batu isi fo la o so na batu le fa nga ina ma expire I lava. Le la tau mo fai nei, le ministama le mtanga luenga. E fo ia le whaafitau, le ai sa o le lei. Lau sa unonga, sa o le lei, le o tau mua alo fo le malo. Ai na ona whamanino, e le o le tupe. O le awala o lo whaatino, e le o kaino fo la au le tau mo fai nei, le tato o tunu e fo. Ia male nganga wha alo. Malo sa unora o whionga te tai malo, ia tūlai mai a le sui e whawau sa unonga. Ia, lau whionga le, o talai whaafkai e. Ia, talfo ia o lewa. Mangingo foi mala ia pe foi nga fa mangingo masa go ia le fonga le kai o malo ia unga se mai le malo sianga fa el kisi la so nga fi masalo po le ke ale kikol fulunga fa le kongo i ka como singia ale ftemi foi le sa balau mai ia se kasi o la ofinga ruenga ua pel pawa I kaufusi. Ia nga umarau le pulenga. O le kari ngau mai. Ua afia ngisio waya manorosi.
o ngā ua ka ku e ngisio a inga la au, ma pa ui e ilungo, wai aia. O le nganga le kau, ma mori aku e le ngai kumalo. O le si lea wa e ngolo, ke lei kupe anlu, ale mkanga ruenga. O le koe a ngai aku le mkanga ruenga, koe wha kingo le au nanga lea. Ia o le kua lalo le ngai kumalo. Ka ua fo i o le ngā lulua e wha kasi. O le mkanga ruenga le pisi. Ia, mane mingskao ki ngam ka mai ka, e ka wala aku i sui o le ngō. E maise o sui ka mai ka. Inga ia sila le lei i ngū mawhioanga. Lea se sila i le pou lea, o lea se sila la au lea. Longo mai mkanga ruenga. Whafkai o lea wa mai ka winga wa makanga so longa le lei ni kako pawa. O le PC. Ai o le nganga le ka o maku le kumaro. E whai ki ai kupe anu. Whai ki ai kupe anu. Onga o le whakamana. Ia, nganga, ka ki aku makau ko aku i lau whionga le mingskao le kise. Ia, whapea fo i lau siri man kanga ruenga. Ia, isi a vaenga ka ua. A wa a wavenga, so ka i mai ale IPC ma lau fisa. Whingo fia fo ingo aku so swang. Langa ku langa lo o kako mai ko winga le tala kau. Ia, wa fisusu ia ilama winga le kau mai lekai. I lekai mi ale leo nga kupu mai fala velavi. Ia o leo sa ngale mo ia. Teno malu ale kumu. Ia se o sa malava le sui o lo iai fa ula vea le fionga le teitai le tuanga i sa no ia lo fionga teitai le tuanga. Fa malo mo le saunoanga. O le si teimi la pe moli. Na fa mai le minsta sa ina teimi. Wa pa o me fenga luenga tonu afi. A leo pe moli e ta mai o mo meo la au e tauna longo mai ia le IPC. O leo te whafsili ai. Lono winga o le aini tala au o le IPC. Awa me ia o levo na iai. Sa iai ala tau au whenga luenga o e tala au. O na mulmuliane lea o na whakon kalate lea. O lono winga o le to iai tala au. O me ia ele tau whatali. Ele whafsili mai o portal sanga ainga. Me ia e whioa ia au whenga luenga ma vaai. E whioa ia lato e mata i tūpo mori. A vaai lo o iai se la au. La iai le malo se sote iai ma le ainga. Ma ese ai lo la au ia. O le whafsili atu. Lono winga o le ni company ia tala au. Ia, ma lo whaftai lau fionga le sui malo lo sauno. O le whafisili o le fia marma. La mo le teitai o le tuangai. Po o to iai ni iai tu ai ngā au nanga. Ia, o lo fina ngalo pete fia tali iai. Ia, whafkai lau fionga le whangukalai. Sa unga foi le fionga le kikai o le kuangai. Ia, lau kali whamingiska kuia. Ia, whai ke finga ngalo iai. O le asko ngā i ka luai ngā au ngai kuai le umusanga o le ngā ruenga o le maukara ngā ruenga i le whakasai whariwha. Mai kauinga i leo le ngā ruenga kele a le au kana au le kirianga o ka whaanga. I le ngai aku lea i maa whai kuma le whionga le keitai o le kuangai. Ai o le kulanga lea i ka mo whai kuai ngai kumaro. A wae le o uma i a ka ngā ruenga ma le au whai ngā ruenga. Ia i ka whawhali. O le alanga e mori mawinga i ngisio ainga. Nā au e ongo a fia ai le kisi. Ia o le ngā ruenga whai kele lea le maro. Pese o kako kungu, e le whapenga o ka ngā ruenga ma le IPC. Alu ka sanga fo i lea le kumaro lua o kongi. Kako ngā ruenga i whaukele. Ke so soangi mai, whapenga fo i ngā kuaku le lima. Ma le kawau. Ia o le mkanga ruenga le IPC. Ai mai se lava. Le kulanga lea le kupu mai ngei. Kako mai kawinga kele o ngisio whala bila le keimingei. O le oa o ka awari. E ngā kule ka soa po moli. I le ikiki fo i kupe o mkanga ruenga yan wai. A le whau kuanga. Ia ma le kualano le kumalongei. O kupe. O le council ringa
ka ko kupe maua e ma kupe faalo le nganga la fionga le fong kalai ia e ka lo kwai ia Maria Fenole sui o lo sa no sui o va fonti lo tu le mertai tai malo tu atu leva no tai mo leva no sa lo ngoina u ele pulesili o le tato mtanga luenga il tisia na nafi ina u silingia le mafu anga na fa le ton wele power o le famtalangan tu ina mai ele ai ngai tau fusi o tato ula la to mango tato ua la de vea e loa wae malo losia le anga i mai fulo so sa palaia tanga manono o ina na mafu ai fa pitauti mana ta ua lo finangalo lo fianga sui mamalo o lo iai lava le autala au le IPC wo mon fa kon kalati fafo am tau pu fa pea e ta tau foi na fautu ina le tunu si ro mamau ele fa pea lava le me vai atu ele tala fe ngai a fi ai wa LTC ai fai lava o le ngale o le tala no ina mata pu fa pea nei o le nga foi le na o le a mai o le tu alalo la u fionga ile sui mamalo ne fa fonga mai le tunu ia tatu ne la le mango lan mele utu ele la titil tu pe le tau fa ye me ia ai ono le fa uta le e va wa sa no ai pomoli sa o le ele ona nama fe le no le ta so a pomoli o le fautuanga ma le tua lalo le ave le tunu alo fangia awai tua ye e to e amo le tunu ia le tele o me ye fa vitau au tu langa ia sa tau fsiringia mai fo i tala au ola iai mai le vale fo langa e le senga luenga ai titi e ma ale e te le so na alu ta me ye le wa el tise wa spakal me so ola ta ua fo le longo pe o le mtanga luenga ia wala so tau au mo fono fa vai na ta ua lo finangalo ina ia ma wa fa ma venga o te tupul me le peso ol power mal fa le tonu tato pomoli ia o le wharinga lea mai, ia mai malama le whaafonga mai ia. Samoa ma le tātou mota. Malo whaftai fwoi ti mai ilo whionga tai malo. Ia, tuna mai e whaawau lau sau nango toi 5 minuta le sui mamana. Ia, whaftai lau whionga whawhkalai, ke lau whawhkau i lea le. Whiko mingu ke le koe. Ia, ma le launga whoinga le. Hei kumano, ia le whawhawhunga maua le. Kei mauka e mesi whawhawhunga mai a Samoa. Le ngang kongu lama leo le kampayako ngei kumano. Ia inga ia so swang ia le manu le ku ka ko nga le fa kas ia fa ki ia inga mai nga ia onga o fa se mai le ka walunga la o ke le se ma ko ngi ku malo le ofisa o ka fa mai fafo la o fionga le minska male ofisi fa pe foi pulenga o ke kaukala lava man whaalo anlo i le polkalame pe o ngā amakalia mai e whainga malo fo i ia kia o sola i le kulanga le kako ke wila. Kulanga i le kako ke wila. E se lau pasenge le lango man whaamo e moe se e whaamo e moe kaimilea. O le ke wila. Kasi lea unwala sa whaala wiloa ai sa moa. Ia ngā kū manganga manga mesinga masalo fai kau le kols fulkusanga o fakingo mai fa moe le mai le o se fa moe kiki longa kaua ma o se fa moe sa makuaro lofi mai ai le kele kulisi ia foi fuki o sola ai me le kele ai o kama ainga por ka ko ku se sa mai le ngaka kulisi palang au kulisi foi sa moa peka au kere yul fale mai maukan ngai pa ing kan wai lesi le mea sa mai ka winga ma ko ngeu pipsingisi e kusi le le ka lenga o kai mi slow o le ai sit mai kai mi fiololo mai ka winga le sulku sang kan wai e o mai le so wa maka nga ku iki kia le nga i mai o polisi ngai o le fasi le o ku lai mai o ma fu sia o le kalia le va o funki wa kele ia soka inga whange un po. Wa maa losi le Facebook. A walu ngei lau whaali whakaro. E maka mai ei auskaria. Maka mai ei ngusina. A ole ai lau afi.
O isi a kākou me singa kere ma makaanga. Kou malenga ngu. Lea sa ngai mai. Wha moe leo te wila ngau a maka mai ai. Mai le kau whamtala inga i kūranga le lei sa iei ngā whoi vai tau. Pe kai o le ngei vai kau. O kau whoi ngā kākou kilo. Kau whoi ngā kākou kilo. O le pakau le kai ngei Samoa. Lawa kai a wai. Lawa kai Amerika. Lawa kai New Zealand. Wa o umai ak muli sa New Zealand pe o lai kāle. Se kakau i New Zealand. Whape ngā whoi Amerika. Whape ngā whoi a Australia. Mangisio. Wako ngu o raro langa. O longa winga. E le ai ala ma se kūrisi. O le a koe a ngai mai Samoa. Ala o maka i whafo. Lau o sila e Australia. O le wasu karu waisa o ia New Zealand. Ngo o alu waisa kasio a onga. O whai e le ngana Samoa. La fo o whai ni whafo. O le fasili ma le kua lano. I lau o fionga i le mingiska o kūrisi. O koe iai se velu o le whamoe moelea. O koe iai se velu o le melea. O lefa kwa mai e aku ngei ngā kō sisi ngā fua. Ma eu mo le makau kia o le rofi mai o le aku. Ai a se maa ngai a. Ai au mai ngiso whaafie fianga ma ngiso po kalame i o le te wila. Ko u whaakasi ma fuwhanga fua. Kā kō sisi ngā fua. A whai o iai se melu o le te wila. O le kua lalo ngei kumalo whaua. A whai o le ase sila. Ala o fionga, ma le ofisa siri ma le pūlenga, ua kui kia, o le karo le kumaronge, whapawhala loa le vang. Ai au mai, niso fuwhanga mpolka lame ia whakingo le te wira, u whakasi, ma whawhiwhianga fuwhanga kako malo, le whakingo le sisi ngafu. O le upu mongi nawa, lau fionga fuwhkalai, o waru ke maka, i le kungava, i le aso mua. Ulau wale ngana, wa ufiwa su e se maa ki kua. Ngai ua ngau pe ai lunga la, o kea ai lunga. Ai mua mai lo marikiri fongi, i o sao lo ufiwa. O le aka wa aia ringa, o le kulanga o lea wa iai ka ko sisi ngā fua. O le kakalo foi lea, e ka fio fia ma kou ke le kalangoa ak. Inga ia ka fio fia ngā ruenga le lei, e whako singa ai sa mo e whafo. Ai ma whai o ngā fuku whakasi ma le sisi ngā fua. Whao ngā ai vai aso a koa. Pakai le malo, kasi le aso malolo, au lea lava ngā whakingo. O sefe mā kou private sector. Ai wha malo whakai, o mako kua lalo lea lau whionga le minskao kulisi. O loa fo e o ngai whai pisinisi. Whionga me fia whasa. Ia, se i maria whenua le sui o lo sao noa, se i tuatu lava noa le whionga le taitai o le tuangai. Mo le me fia whasa o le sao noa iai. Tā ua le sauna ngā le sui mamalu le au te manatua o le tāua o le whiwhilinga o lo masina ia sa whaia i le amtanga se tema wha ngā sorotui au kuso ona le teimi na fufuai meia o teimi pitusili lea o na pa uai i a tangata asia si mai mo mai Samoa. Pela si tamu whainga le vaenga leo o turisi. Ia le tūlanga o le tūtonu le teimi lea whato o tele ai tangata e o mai ma aia i pea tato business hotel. Ia e mese foi i a naitina o lo whaia la tō mea whone o la Samoa e whatau i tangata mai whafo. O le unga nao iai, ngā makai o whakumukumulia, whai ngā malanga maaya i whalitani malo, pela le tūlanga le nā e tāua le whatuk manatu o le sui. Ai le iso na whaia le whiwhilinga. E tu ia se tema, whai unga se tema maukuso. Le la ua whatino tonu a le anganga. Na whaia i ualu i lunga ia le tumu whalitani malo le temile
e le ngata o turisi au tātou fo i tangata e o mai fia mai mo i ngā yoinga i o lo whai sa whatino e fo i matunga wā e le tunga wā le si ngā fua tasi lea tā longa na matua tumu e o tātou tangata ia e masi fo i le sā o manono e pe o le whautuanga e te toi tilo pe iai ia komiti whaunga pēr tātou foe ina e whawhaingofia i nu o whaula to va e le taungofia nei mea o le mai o foe sponi a so sani mai le tātou malo ia nā se whaamamamanga le tūlea Malo whaftai i o mamlama le mtau puia matau atu le tau tula i mai o whionga te tau le malo sau nui Manatua tau whai ui usau noanga le sui mamalu a lea ua whai ui le tūlanga tau tangata tā whao mai lo mai whafo. Le tasire nei poutu lau whionga le whangoftalai o le ati nga ena o le tātou malo. Ma e le o vale le vaai le tātou malo i le tātou nofo ingale nei i le tātou ofisa o tangata tā whao mai mo mai whafo. Tā ua tele le wha manatu le sui e ala fo i leo le tā pena o le tātou tutu atasi. Tātou toi fo i lava i le tolu aso sa tātou iai. La le tātou mai tau. E ma eu le lolofi mai o tangata. I re ngata i tūlisi. Ia u whapena fo i le tātou atunu o la lalampapa o i atunu o mao. O lo wha solo le whainga wha i ungal ka peneta i le vai aso tonua le te sauno mai ai. I le tātou te wila. O le tūlanga le wha ngā solo. E ta pena al tātou tūto tasi e ia iuni. Tolu aso, e le to suia. Pe tu la il fatu tu e le tua Samoa tasi il whainga malo, e le to suia. Tolu aso ta pena mai le amatanga o le tolu fo ia nao aso. E la ta pena lava i tausanga uma. Ao le te wila la. Pen sao no le te i le tua ngai. O le ka lena ina ia maua pea tātou activities, ma event il tausanga atoa. E lau tā pena le whainga whai ungal ka peneta. O le a sui il tātou te wila, anga i le tūmanga nuu wha Samoa. Samoa Arts and Culture. I le vai aso atoa le ta pena il tātou te wila. E a mai tūmanga Samoa e toi whaari i o mea onga masiva. E a maso se mea peifulava o tā longo ian whaatino i teimi o le tātou tūto tasi. E a matūlanga o le tātou tūnga waa ma mea umalava. Ai e tātou toiola mele te whinangalo mai. O le tūmaleanga nuu wha Samoa. Pe whai New Zealand, pe whai Australia, le tūmaleanga nuu wha Samoa. E le tu tusa, ma le tūmaleanga nuu e whaatino le whanua. E la umafua in ta pena le whai ungal ka peneta. E matua i ta pena lava le tātou vai aso o le tūmaleanga nuu wha Samoa. E la ta pena le vai aso tonu ale o le te wila. Le lona tolu o leta pena al ka peneta, ile tato event muli fai wil tau sanga. E ta o kirisimasi ile ainga, Christmas at home. Kasi le na event o leta pena i ele malo, ile fai ungal tau sanga. Po vea lava le meo le lalolangyo, yei tato tangata Samoa. Ai fo i mai te sau you are at home in Christmas. E la ta pena ile ta ua le mea le te sau no mai ai. Ina ia maua pea piriota, e tato te amata mai a iuni, se tema te sema. Ina ia maua i pea i whaatulangana o calendar of events, le te sao no malela to te pena. A le mafuanga, ia maua le avanoa e o mai ei tūlisi e tāwhawhao ma le tātou atunu. Ia e meise tātou tanga, te atoe fo i mai a wāle i ungo tausanga te tasi. Ia o le whaamamlamanga le whinangalo le fōlesia le mota, ma le ngang whaaloalo. Malo, whaftai sao no reo whionga le te malo e whaamanino nisi vanga. Ia whaunga mai rola unga mātanga o whi, wao fonti. Ia, whawhikai rau whionga le. Ia, ngā ngā o kau le maulama. Koe whaamngaku aku ma ka oko aku le. Mingi skaman ka ngā ruenga. Le wairawa ngei kumalo. Se tema. Ia, olo iei whaamoe mal malo le. Aunga lama lea. Ke mi slow ia, e whape ngā lama le sisila le malo i kūranga. Ia awa le whakupula i o le kamau ainga. E pei o ngau folsi aku sa māku langona. E i kūi lau fo i mai kau. I kūranga o lea wa ia ngei. Leisi vaenga.
o vai kauro o leo ka penga su enga alom whangau. O la laka fo'i ia I whai ngā kauranga. A wai kumula wala kakau wha moi Samoa. Ka kulama kulisi. E pio le ngā lea la wa ka ua fo'i le pa kulanga langa. Lea wa sa ungoa le fionga le kai kai o le mano. Ia kulanga ia. Ia o leo le a e se fuanga. E sui. Kuma le ngangu. Ia mano wha kai. Ia. Ai u leo se por sanga ngai kumarola o fionga whangawhakalai. Ia o manga onga lava ngai o sio kumaro. Masalo e lei ma sesi ele o maka ma whaafonga mai whangaroa. O le lua waska luai. Ngā mo kwano loko ai ki munga. Wa kilionga. Lau le anga o mako wawala. E lea lau fionga I le kai o le mano. O le mau kau ave a le mo le au kufo I le mo au fo I o mawhaufonga o la unga. Hale maa whonki. O lewa mai au ngā whausia. Ma whaka inga le anga iaku I mangkolo. Ia se ia pa ia le fionga I kalifanga. Ia o le anga I lesi kusa sae ma lesi kusa sifo. Sa limu I musu. Ia whapea fo ia kalifanga I wafako. Ia malemai sa wangoma sa kere. Wa kere lo ngā whai. Me lela o fionga le. O kanai, ia ma kukua lalo wharo lo mau o fionga ni Palemene. Loko ke kere le kumaroni. Tanga o ea sa ungoa ai se mea. Lempa yonga le kongo. Me leo ma kukalo kuat. Ia ma whao leo le kuai koenga lo finga ngano. Ia afe mai. O leo pumongi ala o fionga lo whonfukalai. Ngā umaro ngā whau a kamu ewa kui e ke ngā whau lo mwhangaroa. E o mai le so. E le iso o anaka. Whapea fo I kāri ngāru lau fionga I le mingiska, siu manga, e lau fionga, e ngā makua lau fionga ale, o oe o sa uo bongi lana. Oe fo e leusu, ia liu walo maia. O fonga o lau alofa tu noa. Ia, se e anga le lei mai. Kāri ngāru al ngei kumano, pei fo inga whaiaku. O whangaloa, moanga, malmaunga. A whale kongu le, ngā kai whale, e le whaionga whea e le maunga. Ai a soro le maunga, kāro whai. Al melea, ia whaia, uma whunganga o le kumano, ia I runga au kere, ia, ko mai a lau kōpuri. Ko mai a lau kōpuri. Ia au ngā ia, manga onga seo kumano. Ia, whaia ku se kala, ka mai se aku le nganga o le kua. Ia, I le koe se ai foi, ngore wala au paia le kua. Ia ingisi foi o ki ngā mā kua, ki ngā iarika. Ia whamaisia kule ngā ngau le kua, ia whapea foi ki ngā iawao. Ia mese foi o le whangau, mese o ainga e fia. Ia whamawhangwhanga le ngā ngau le risi kaimi. Ka ko wo aku, ia ka ko wherai foi, ia. Tau whionga le whungwhangalai, la foi se. Leo foi wa pao papa ngei kumalo ma ko whamaruru aku, maua le ko whapaia. Maua le ko whawhale kua, le foi maua. Ia oe foi o se kasi o au singia, mai angere. Ko whinga whare malo, ia e whawhoi ai, ia ka ko Palemene. Maua le ko whare pio ni Palemene, ma ka ko malo, ia, soi whoi ma malo roinga. Ia ngei foi kua le mauka, whamungia le kua, wharurunga mka ngā ruenga. Ia e mese le ofiso le whongo, le pio le whelo kusi. Ia e mako wola le lofo le kua, mia le whono. Malo whaftai tā pena, lausunga sus fono le tu malo le wafonti, ia o lausunga foi, ia o le tia konto ina au artu mawalunga o le mitanga luenga, malo whaftai, ia o fonga maua le maota, ai ari tāpua e mai o lo tu malo, ai mai se o whafonga fonga tāpua e mai a Samoa, malo whaftai tā pena. Ia o lo maua le avanoa tu ina tu sesi sus fono au ari tātou tala whatau le tupe, ia o leo maua atu, o leo fōu mai di sui o whale alupo, ia o lo avanole nei manuia saunuanga. Te hao manuia. Talo whātu le malu al pau o mota nei. I oli ma fie ia te oe, lātou uma oe sa ili ia te oe. Ia whai ane pēr I la tau o lo fie I lau whaalatanga. I ia lava oe le tua. Salamo e fitus fulu. Whaatu lau le pa ia le whono usu le whono whai tula whono Samoa. E fio lau fionga le whonga whai talai.
Te mai tai sui fofonga fa te lai. O fionga le Palemene. Te mai tai sui Palemene le minister fo i tupe. Le mamalo o kapeneta. Le mamalo minister lango. Tu lau fo i lau fionga. Te tai le tua ngai. Mai se le sui te tai. Fionga le sao fa pitu. Sui mamalo umo le Palemene le malo. Tu te otasio Samoa. Tu lau le whaafonga mai e lau fionga le au mamalo le malo. Wha tu lau fo i le awhi fio. Wa lua fionga i sui fono sui to fia. Tu lau le fionga whaamsina sili ma le ofisa whaamasinonga. Tu lau whaululunga au whainga luenga, mamatanga luenga le malo. Mpala pa te patonga tu maoti. Tu lau nau pa ia Samoa. Wha mai o le fue lave. Ma le fili o le vau sapu. Pa ia lave lei a inga malatu tama. Tama foi malatu a inga. Usonga a tu mua mapule. Tu au malataua. A inga le tai ma le vau fonti. O upui pa ia. Nua tuia whaatini o tau salai whale upolo tō whinga. Wā lola tō fatu a inga tausi. Le mwhain whaangalo ina au whaingalo inga pa ia le tua. Fata whai taulanga fia. Feoi o le tala le lei. Whawhetai moa o tau tala sanga. Ne ingalo la wau sina. E na mua i malai. Le paupawina ma le whaawhaile le ina. O le tātou atu nu. La tau lea na tau mawhaia masa ina le ngasua le tai au. Leo la tau pati ta oto mai le whepō. Ta pua ia o tātou whai. O tātou tua a. Nisi o whai langi le fō. Tulatu le ata o sio, ta mā. Malo bapa le ta pua. Le ngalo. Talo whātu fō i sio unu pele alupo. La o fio au waa maainga. Le maupua na whanua le matua ala mo stele. La le taila o tōtu o whā. Masilia la ta pua inga. Mesil ta pua inga tasi a Samoa. Tai nane. Au auna le atua iso se whai tau langa. Mai se tina ma ta māma te tua. Whawhetai lo o tau tāpua inga. Tāpua i maia. Se i wha leo so tātou sao. Tālau tupe luafe ma luono. Le whai se manatu. O fionga le Palemene ma le malo. Tu lalo nei e tu inatu. Ie ma fua mai lava le nau. Ia alo whaatasi lo tātou sao. Ai sea. Ai mo ai. O le manuia o le tātou atunu. O i la tau na tusi a ao ia i tātou. O la tātou ngā luenga whai whaatasi. Au mai awa tū. Soa le pule, e whaasoa ai. O anga ia ta mali. O anga tau sili ia ta itai le lei. Le fina ngalo fo il nao le tū. Manatu lo nei whaatau wā. O le tātou sao. Bo tātou ngā ngana e wha ngā ina. E le ngatan mo te whono nei, a whafo atu, e se le tāua. Ngana, o se sao, a nganga whaaloalo, tu inatu le anga whaaloalo, o inai loa i le Samoa e awa, le Samoa a o a ina. E a mata tu maota le nei, le whaato a file muina le anu, tātou atu nu. Le ngana lafo, le upo sauno ai, e se le tāua. E le alua lua se tāla whale alupo. Tu ina atu lava se sao. Le nganga mau lalo. Ma le tu sao. O nafi. Te ia lava o nofo amo o. Te utilo atu la fionga le Palemene. Ufa whapela ia ia suinga o vai atu iai. Alo whai. Ia sao noa. Tolu whaal maasina. Te rei tu e oai lunga le media o ufa pea. Lea tonu la. Whaali ai le. Talo whai. Ufa pea. Ia, o se amatanga fōu, vi ia lea li. Mala o vai fōi nā o file mua, to file mu. O le taimi sa iai, ia. Sa whai ma oile la media sa le ma tonu fō. Ia, sa oile tusia pauloi, ale sie korinito. Ia, ala ititi a fō, ia, ve se winga wha tamaiti. A wo o fōi na matuona, tia i leo mea wha tamaiti. Pale alupo. E mawhai o whaasalanga ia i la tau so na lafoni upu i la whonga i upenga ta whailangi.
Pai lea le whaasalanga, whaasala le tangata, whaia upu, whaasala ma le ainga. Taimile nei, ese le toa file mu, o le mātou I tū mālo, ono le wainga o le tū lea. Pesili mua lau whionga le tamaitai. Minister, tai mo le tala tupe. O iai ni fofuanga, e whaatupe ina le deficit, le deficiti, le o ele se lau, se fulfate si ma le tolu iwa miliona. Whaatele ina mai le fitus fulwalu miliona, fast full lima, tala tupe taluai. Wai le o whaailoa mai, po e ni fofuanga, o le paule sau noanga tu ina mai, la atong whai e malo. Le minister o tupe mau. Ta ua e tolu masina taluai, tolu sili atu tupe mau ai tupe whahala. Ia le o maua, ele maua po whena mai tupe nā po le tute, po le mtanga luenga tute, ia po le PAYE, ia po tuisi. Mana ia ai mata I tupea. Wa e lo teimi whingo fia nei vai tau. Tau ngata o le diesel, halu lunga tau o loa. E awhe tolu se lau whaase fulu ta maiti ia sa wha mai le NUS e tau sangan te nei sa o awai. Na ngona na fia. Ale vesili na o mai. Wha awhea na absorbe le au whainga luenga. Ia I la tau nei. Awhea mau ai ni ngā luenga. Ia amaise, le ala asi le minimum wage I le ono ta la le mas fulu seni. Talo sia e maua ni ngā luenga I ngā tau. Wa ua pa ui lalo si tanga le tau le tamau ainga le inflation. Mai le tasi tesi ma le 1% tasi tesi ma le lua. Ma lia la, ona pe le, doesn't make sense. Ona le alu lalo le inflation. A le tau o loa, falo o loa. Ia o lawe basic food items. Alu la toanga I lunga. Si au maia se whamatalanga. Ma wa ai po ua mal datu Price Control Board, ma CPI, Consumer Price Index, tama whai ba ai, le whainga o tau nei o loa. I o ngā tasi mal tala leo fia o pa ui lalo le inflation. Tau muli sa malato neo so ngā whono lo whionga whangwhetalai. I whainga whaavae o le tala mata ngō fia o tupe, a le tamaitai minister tupe. Whaftai lava, o le manino ia, e ono vaenga na ia tu ina iai, o le fim foi, au tasi le ngawhatau lima ina o ati nai, accelerating inclusive growth and access. Beautiful words. O le fesili. Ia, e tau nu. E mawhai ona whaatino ina. Tali tonu, lo o iai le utal whai mea ina. O ono ia vaenga na tu ina iai le, o lo iai le reporti le ale minister o tupe. Vaenga mo mua tali atu le afianga le tau o le suau. Whaafetai. Lua iai ia le polkalamian malo a wale te mo whainga le tali atu le tau le suau. Le maa le ale si le fia. Tu langa o atu nuu ia lo ba tau a lo a fia le suau. Iran, Israelu, ma Amerika. Se lau miliona le ave le APC talo sia la. Aua ne toi a whaina ia le na pea na nafi. Le a whaina tali tonu. Lo tama whai lawa tasi nei matanga luenga le malo lo. Talo whai. Aia, po ma hao. Tu wai le po alo wa aia lo ngā lue pea. Ia nā tau te lo. Teimi nei o taunga tau le tau o power. Se ai fwa langa leo ma to ialu lunga tau power mo au fai business. E accelerate, e ese mai fa nga ina tangata tai to atasi. E fa amon mole le ai. E mo to itau ta fo. Teimi nei ma sanya na se lauta la ia tasi lova ya so fa nga inga cash power. Teimi nei sa selva ya so to e vidi mal fana o umal cash power. Se ai fai rates na fa amon mole. Ma na ele tam faila va fa nga ina tato malo si anga fa foina renewable energy. Sun, wind, hydro, gas, waves. Fala lupo ia lava le ba engol fala lupo. E le malo lo le savili. Tau si le fia le fa punga fo le nei e lutie puava e mapu I fanga lele. Le area la le lutie puava e soua te mi e matangi e te mi Pain fa nga ina. Ai tu e pim fa ina fa nga fa le wind renewable energy.
ngā luenga te tele, mana e tele awala malai ba alele, ai po loka lava le vaenga lea ele, whainga lau papa lea whenga, mai ta wina pe o sira kul valu masinga, o whaia ina, sa bottleneck, e tu ele traffic ele si tai au, o e tuli le vai sa vai, o le leia tu lava po loka ta avale i sa ta puala, a mata tu ia whenga. Se iwa aia ne a po oile company, tam whai whawe ngā luenga lea, a pena whala awala le te avi, yo e masi se. Te le iloa le o lea le quality e oia oile te le iloa te wa aia tu aiai. Se iwa ai for company na whai. Wa e le period fo ine e toi au mai e latu se leni pe ale le whainga ngā luenga. Wha ngā fo e tātou kon karate, local, lo te le lava latu anga waa. Mai tau ina wa tu I lalo le budget la le Ministry of All Works le se fulu fitu tesi ma le 5 miliona. Ai se a. Mana o mia te te le whaasoa, lava le whaasoa al mtanga luenga lea. Nga luenga te tele ne tau lava o tele lava ina le tu langa o awala tātou atunu. Tele ni whaaleanga ina. Ele o toi whaia e se ngā luenga i toi tau mwhai whaalei ai. Aenga lua le report ale tanga luenga o tupe. Wha amalo sio nuku mala la whanga ma le puipuinga la. Nau whionga le Fonotaga. Ia, Maria Whenore sui o lo saunoa, lo eid wha ula vea le whionga le minister tupe o le tiute, tuna me saunoa. Ia, longo ai tino le. Tulanga pio nai le saunoa ngal sui. Mātango fie fo ia le. Whaali o manatu. Sa musu fo te whala lave lau sau noanga. Ano le sa ta tia I panga lau fisiri le amtanga. Tūlanga o tupe maua. Ia, na alo fia whailo atu le nei taimi. Ia o le customs ma le revenue lea. Le olo mawaia tupe maua le tātou atu nuu. O le afo le monthly collection performance statistic. Ia May 2026. Customs core taxes e fasu mo fa miliona vitu selau tolls full wafe e maselau I valima le target nga ale annual actual e fasu mo tol miliona fa selau fasu mo tol wafe vitu selau milima ia fanga solonga nale tatu tupe mo wale fanga solo mo se swing ale leile o tau faie ina ia mau popo le oina tato tupel tute ia man fa la Ia, wha malo wha whatai. Ia, tu lai mai de sui whala lupo e wha wau sa noanga. Ia se on sa e malawa de sui whala lupo le vote tu lai mai la whionga le minister tupe maua. Tua tu lewa noa. Wha whatai la whionga whawhitalai, ia wha marua tu sui malu. Anga leu sau noa la o paanga. Kere leila wa whaatasi le maatali. Tono e mala malama ai, ia e whaise malo longa la whionga sui malu. Lewa sau noa, o maa ua, e malu supa sene le koleti in maa ministries, le fanda I tuper dato malo. O le si lua supa sene, o le tuper o koleti maisi ministries, ai mese la dato SOEs, e la ko dividends fo ia, o vaengala na lefa tuper dato malo. Ai wafisi ngia tulanga kau tax. O le collection atoa le o VHST, PAYE, excise tax, levies me fa pena, o tu fatasi li poti le sa pati la soa nafi. O nona winga, peona tunatu fo fa mamanga. E tele atato tupe wa wina mai, siliatu na le target sai ai. E le tausanga tenei, e ono se lau mo tupu miliona, le fiti lau miliona sa target ai. Al te mire o sawi, wa balu se lau miliona le tupe o kolekti. O nona winga, e te lele le pau amal malo si anga tato tunu e kolekti atu sili mal piliona. Wa male me ila al piliona. Ai se mama na wala titi. Se umale tau sanga far tupe le tano temine. Ia ma tartanola ia pela me ilu al piliona. Ai mor sili fielo fionga o le tulanga na tu sai male. Fa sili la fionga lona lua. Na lua fa sili ngele melon inflation. O tato inflation, this is a general increase in price level. E fua la Samoa, I le awhai o koti e fua ele tato general increase price. E se lau mono tupu ia koti lo fua ia ele general increase price. A fika le se lau mono tupu, o le tele usi o loa, ele o me isi la tau, o isi o loa pa uilalo. Paua o loa ia le tato i le tato titilo, ele sau e lungo tato Facebook ma tele o me sau.
na ole vai moa pi tu na fa pena le manino lo ti tia tau loa a ti ti le se lo pe o se vai o ofu o isi mo lo fa pe o foi le electricity e lo me se tau loa me na le ina pe maulunga ta tu sila ile moa ma pi tu langa ia al tele se lo le lenga toso la lo de inflation o me in my 1.9 ile 1.2 o mafuanga na laina na me ila lo tatu inflation instead la lunga ale se o lo le tatu mai tau le ya lunga la tau au se o lo uma o le pa ui la lo la tau me lo me foi e pel mafuanga na family to vai ngale tu sai me fa si lo fionga mar e fa time lo no fionga fitalai ia na lo faftai se o minsta ie to role so tuli vatu ia pe o minsta ia o fa moenga ia o le onga o la fonga ma tupe mawarta tu tunu le fo e fa fonga mai o le swimman o le ala tu lai fa tasi mai le o le ia masalo fonga mawar mota ia tu lai mai lo fionga fa wa sauna ai la fa mai fast pa we la vea le stemi fa se lo tonu po o luai sa no e boy nga sini o ta le sama senga pa wa ta ma sa poto che cha ma to sa tai lo fionga fonga fetalai me lava no ole no fionga fetalai ia on sai mai sui se tu le vano le fionga mista le si dinge fa mal vai gale vai tu le fionga e si fiu mama u ia ele si fiu tu salma ulanga pe mai em tangal venga aftai ia tu lai mai fa wal sa no ngalo fionga swimman ole angalon de lua fa mal sio no umalal fa mal pui ngalo tele te fitala noi fono fa vai le tu pele wa tu ina ese la mal 2 miliona mala le fa fitai ai ole ma tu se tu alalo nala na la yo na fa ya fono fa vai manino yo tu la fono wale ati na e no tu o i tu malo mo me fo fanga tau fa to anga tu risi si o manga nga luenga te tele pe o wala nga lue ta alonga a onga so fo maloloina ati na e ina o i tu malo upu fa mamafa mele we il te melene fa tau o fa lave o fa tau tainga polo keti ade fono fa vai ia o peo ni fa ala pot potonga o ke kia kai pe so is fono fa vai lo il te mini tele ia o fa lave o tu ina tu o pule tu ile ma lo lava Wole faya mai e fono fa vai mo mai tu malo ai o fa longo fono fa vai o fa tu al malo so tu loa ai foi lai le fa te inga le se lauli mas fulu back to school grant and fight al malo io na fa pe tu le e fono fa vai a mai tu pe mai nai fa ele I a o tu pe na tu ina tu mo se lau vasite si ma le valu miliona ma 2 miliona la fa lo ye tu el te mil nei fa mal nei ai lai mo fon fa vai fo el la ta won tau la mo la vala to fingo la to ati nai ai wona to to lo fa ngai na lu kwa la tu ai le authority o tu alalo ile ai in wona so na ai in o to authority clear va ai to tu la fono me tawon to fire paula van mel of a male authority to monitor to alalo to va ai fa nga so longo la to tupe po le fa nga ina al mele ai o fa tonu ati o to me fire fon fa vai to fon fa vai fire la lo si fia vai tu ma lo me lo fa nga ina to alalo back off authority to tu ma lo fire la to we are ati nai John from Telai ia malie le sui fa lu polo tu la ia tu le tai malo tu la tai mo le no sama na tu la vai tu wa fu sa no ngal sui ona esel ta u tu la lo ia o tu ina mai amata mai lava ile tu la ngo lo o ese male media ioi ola va aire na o te leto e manatu e whaini fi na unga o le taita i le malo. Ma la tau o lo whaia pel wha alo a tau e leto nu.
I lunga o penga te whailangi. So I decide, si ria leo mai tu tonu le mota nei whai e whinaunga. Nanga ele mwhaina control le media. Whai atua, whai mai o tau, o le mau tonu la tunu. Ai le leila, tato mai ili tato malai lea, e manino ai whawhongwhonga mai lea tunu. O ina no manatu ai ia o le amatanga fau lea. Ma wau waifo, o tau la musa inisio lau whasalala. Le apo me le whetaui. E o mai le so o ka le tele o niu sese. Ma nga ia lava ina sese, upu matala ale malo ma whai unga le whai. O le mafu angarina, ua whai e le whai unga ma ufasi de siral kabinet, e le toe mai maua so teini. E toe wha mala malama ini fina ngalo e amai. E tau mawhai e mi milo, pe wha se le fina ngalo le malo. O le malo, o le malo. Ma le tari whai, o le malo. A le leia ina i tato malai lea. Au mai, awa tu pe o lau sau no mai tae au nei manaia. Se lau pasene. Tua, le leit wha longo le taua. Le wa sau no le inflation, e sau no le taua o loa, a le mena le whai. Wa alu lalo le pasene, a lai lunga le taua o loa aisea. Wa pule ala au whai o loa ia la tota. Le tau wha tulanga tu neli tato price control board. Na vese. Aisea, o tato o le formulation lea. Demand and supply. A sioki wa lunga, a tele wa lalo. E leo toe whetau I ma Samoa le system le na. Toe tu mai I le authority le malo. E control le malo. Ia le pa urta o loa na mai fafo alai silung. O le mele sa tau mwhaini, lau whai o loa talueni. Na ona wha sioki au le moa. Toe punga mai, wa si I mamau lungarta. E leo toe mamau e wha I le Price Control Board Commission. La ua toe whiri e a nga I le malo. E matua I toe control le I la tau o lo whaia le tu langa le ma fau o le si wha le tu la fono ina. O loa la ia pisai ni le tunu. Lona lua le mele wa o e lau sau noanga I le. Tātou fono wha vai. Ia, na e tau te silfia. Le mafua anga na mafua ai o na whai pro ke tini. Mo le atina ino I tu malo. Ma o le atoanga o le whainga o le pule I ati na e le tu malo. Le pule le tu malo. Ano fo inga le na umani. O ina na tue whaatu langa I le malo isi whainga wha vai fau. Ai sea. E iai tu malo wa le wha maoni. Wa wha puru salalau tu lou le ngangana. Wha ngā se tupi. Ma o el tu langa ua whai wha le te tau. E tu sa malo whainga wha vai. A batu le malo. E lan toi a papa tu nere malo. Toso mai ton. Ma pui la le tu langa lea. Ina ia wha o ngā wha te tau. Wha o ngā wha le tu la fono. Ia inga wa umana tu atu le malo. A le atoanga le pule. Ave I tu malo I whiri la tau I la tau poloketi. E ati na e ai le tu langa o le tu malo. A le pule anga ma le whatontonuina o tu la fono Finance Management Act le malo. Le ua tu e te tau iai. Ava ai e tu lo le malo le taimiri nei u wha o ngā wha le te tau le tu pe tau whilo. No fo inga le nei mo mua. Whainta. Langa wa tu ta la loa uma le malo si anga I nuu mai tu malo. Walu e la le mea leo le whai le te tau le na iai. A le fufuanga ma le wha moe lava ia. O le pui ngo tu pele tunu. Ta ua sa si lo tu malo le. Pai so le tene. O lo atu e tu futa foi o ta milo atu lava sopo a tau le lei. I le ai o le tato nu tu e wha solo mai tau tai. Alo fai. No langona lo wanganga maftia I no tau atu si tato nu. Toe a whale a lupo le nuu mawhangaloa ele I o iaini au ala tā talun whiola. O ina no whātuanuina ele pura le LTA savai. Sila ia whaatare lu maa whale o whale a lupo. Ono au nanga nā ma le vaai tautua wa leva na tautua mata. Pia leva wa tā ua si au tua ioi. E ua whaalongo I u leo le toi ina I lau sau mai ma lau whautua mai. O le nganga le nā. Ia tu sa le manuia o I tu malo. O malanga le whaiwhape mai. O mātoi whai me whapito. Ia e uina e le launga mai lau awala. A leo o whaitu le la whai lau awala.
Ina ia manino mamala malama le pei fo na ngani mai e le va fonti au ta tia le wala le amata tu fal fa tau mang tolu le sa no mai e pelo tu le atu le fa mamla ma sa no ngasu malo va tai lo fio le tai malo ni si fo i vaenga sa fa pulpula fa malulu atu sus fono lo fa wa sa no anga ono o tatu tau mari tatu malo longa masani le mele la fa wa sa no anga le sus fono mai fale alupo pe tatu fo i mari tatu malo longa masani o taiau o te fasisilatu fatatia ese ngaluenga li Palemene mo langa malolonga masani o taiau. Cara parte de foi uma malos da tsotigu da tsopata se tsopata tsopata de fo wa se tsopata paspo jo si la tsoi ya de pa o e ya pa si la tsoi chamo Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe fa'a pe fea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai. O e bo biele fiso so di la wina wa wu tampo di au mea fale se do fanga fo le ai fa mautu i ai. O lo i ai le loli a lau le jopo o le bisi e mo fai ona haia. E fiso so adi yang te oe. E le ngato le sefe mai ai o au mea fale ma u tama i le tibu. A o le vevela male asa fo i o le la. O lo i ai fo i le lifi, mo le lifi na u tama mea fale mo mafa. Fa so tai le numera, fitu di mavalu o valu o le e-maili gory@fmradio.ws Fafingofia ia te oe ma sefe iau mea fale. Wasn't really thinking, wasn't looking, wasn't searching for an answer. In the moonlight, when I saw your face, saw you looking at me, saw you peeking out from under moonbeams, through the palm trees, swaying in the breeze.
I know. O e mo biele fiso so di la wina wa wu tampo di au me foundation of fanga fo la fa mo tu yai o lo yai le loli la le jopo le bisi mo fa yona haya e fiso so di yang joy ele ngato le sefe ma yai o me fa le ma u tama i le tibo a o le vela male aso fo yo le la o lo yai fo i le lifi mo le lifi no tama me fa le ma fa so tai de numera fitu di valu o valu o le email gory@fmradio.ws fa fingofia ya joy ma sefe ya me fale. Wasn't really thinking, wasn't looking, wasn't searching for an answer. In the moonlight, when I saw your face, saw you looking at me, saw you peeking out from under moonbeams, through the palm trees, swaying in the breeze. I know I'm feeling so much more than ever before, and so I'm
Thank you.
thinking, wasn't looking, wasn't searching for an answer. In the moonlight. O e mo biele fiso so di la wina wa wu tampo di au me fa le se do fanga fo la fa mo tu ai o lo ia le loli la le jopo le si mo fa yona haya e fiso so di ya joy ele ngato le sefe ma ya yo me fa le ma u tama i le tibo a o le vela male aso fo yo le la o lo ia fo i le lifi mo le lifi no tama me fa le ma fa so tai le numera fitu di valu o valu o le email gory@fmradio.ws fa faingo fie ya joy ma sefe ya me fale. Wasn't really thinking, wasn't looking, wasn't searching for an answer. In the moonlight, when I saw your face, saw you looking at me, saw you peeking out from under moonbeams, through the palm trees, swaying in the breeze. Mataro whātiri whai man malos tātou tigu, tātou whakasit ko tātou māteti whau, ai pisi tātou whātiri pasipo. Tātou si sila tuai, ia e whau e ia hawhai. Sila tuai, Samoa. Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai.
O e bo biele fiso so di la wina wa wu tampo di au mea fan le shiro fanga fo la fa mo tu yai o lo yai le loli la le jopo le bisi mo fa yona haya e fiso so di yang joy ele ngato le sefe ma yang yo mea fa le ma u tama i le tibo a o le vela male asa fo yo le la o lo yai fo i le lifi mo le lifi na u tama mea fa le ma fa so tai de numera fitu di valu o valu o le email gory@fmradio.ws Fafaingo fie ya joy Masife ya umea fale Macam apa cerita saya mana malu status cikgu, status pakai status kecil pakai di phone, web status pakai paspor, status sila cuai yang lepas pakai yang apa, sila cuai, sama. Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai.
O te whasisilatu wa toe a matalia nei tau rumanga al fono a au whai tūna fono. Manatu foi usao ialo le tautenga, vi ia le atua lana foa. E whatatia ese tau rumanga o lo sao no le sus fono mo whale a lupo, o te tāpala o fionga mo le whaawa wina o lau sao noanga. E tere lau fionga, whongwhetalai mo le hawa noa. Tai lau fionga le, I Palemene, sao noanga, ai le I whaiele malolonga. Ia, te lia mal whaaftai, malo lava le sao noa, e mai se lava, whaafafonga mai le tu malo. Nala a whaile tato a wala. Na sina whaasaonga lea lau fionga Palemene. Le na tāla wala, le e a wala e tā, o le wana iai, te mi fo io, o iai lo o ta maa. Ma lai a wala na e tau lava I tai me a mataile, le o neone, whaafetai, o le whaisa mata noa le minsta lango lango, ngā luenga te tele, na ta ua mai, le ala wa e whaaluaina mai, o le a whaia mata a wala. Ia, te ilo te mine wa ala langa ma aleluia, ala lupo sila mai, whaafetai ia, ma wa talia tātou tālu sanga. Pau lava la utu ai tu alalo fa mon mole mtanga luenga leo o lo wa ia ia fono fa vai. I dam fai lava nei wai fa longo lava ia fono fa vai a te uto. Ai dam fai watu ni proklame fa ngai proketi e mo wai ni tupe income generating projects. Ta wa ia. Te mine fa la lupo no te me ole fa mon yanga le moli. Moli pito Somalia le la langi le mo o lo fai mako juice fai lava fon fa vai. Liu ia moli le juice. Me fa penala I te mau ai mana o mia tele le tau soani set up ni pisinisi vo nei ma fa wau pele le tele oni ava no fa no tupe au fa pisinisi laiti in tono I tu malo wala vale le fa tupe ino la to mene pe e lei me tau lima o vegetable gardens o lako food stalls. E te lea so soani mwhain pe a watu e fo istu alalo ale mtanga luenga. Whaftai mo se leni mo le whanau leo ta ua nei mai leon le zero I le tolus ful lima masina al matutua I pepe ta ua ia e mai se lava tupe pensione fia nai tina ma ta maa matutua e lato tupe le la fa te le nei pe a fa wina le tala tupe nei pe a matalia. O no o mai le mangalonga tolu, yonga minstao tupe, fa mua o nanga le lei tau soi fua maloloina, onga ma le faaanga vaaino tangata. Human Resource and Development, la vea ma atina e onga ma le soi fua maloloina, ma le mole ile tu alalo, minstao education, minstao onga. Pea se finangalo, se I oiwa se I tama whai lawa iwa ai pe ei se tula fono. E me whai ei ona li miti le whaonga ina e ta maiti le fulu ona tausanga na I lalo, whaonga ina o le social media. Whai le tala lea, ona o le te lea la wha o le a fia, o tele, o te minei nā tu sila fia whanau la iti, oi so, ia o le kwa pata ngisi pe ave ese telefoni nei, ma mea nei, e tūfo ia I mātua, ai o tāwha whao, ai whaia ia, al te lea le a fianga, tātou te lo I loa. O sila fia o lo ngona, atu nuk te tele nea ni sila ma Australia, le wa tal noina, la whaia se tu la fono wa penei. Se iba ai fo ia o nai, tele lava le a fianga wha al mafo whao o le whanau. O le mo ai ti mo a onga, tā ua I o Starlink lele, au tō wa atu te malo pito I te le atu pe lalangi ona Starlink. E le mwhai walan wha ale tonu. Tau mwhai e wa ai ia whaanga ina o mani iai o mani connections to Starlink ia onga uma. So I fua malolo ina. Ano no wa ai atu a tu I lalo le wha ai titia le output more nurses. I le tolu tesi mal fitu miliona. Talo whai. Tama itai tau si soi fua nei. Lua masina o iai whale mai. Tau sanga lua fe lua sful tasi si au tama sa iai. Mele sa o mai tawina. Ngalu lua ma losio tama itai fua mai nei. O me momo loto. O a lava ia facilities. O fale. O taimi fo ilo tuwai ngalo ngai. Le ma whai na wha vai. Fa pe na fo ia li im tama itai fua mai. Mai tau.
male toa e se nga lue po puno wa ile fa long long tinga e fa amalo si au mai fo e fa ia fo i lotu ai mai fo mlato fa po po le tala si te ai fo ai lava ta mai tai fo mai to fa atele i lunga pe ai se awa tipi la to half is wealth ye lo le mena pesi le atu le fa ulu lunga ole National Kidney Foundation to low le mtangal wengo lo ye le pa mai no toto to low le tamali la natali wa ngase la tunu fia mo wa amata na shorty and four ne fa nga ina la to lo fa mai na le toto to low le mota pa mo le na mia ni sino four se tele ele ngata i polo ai si le savai fo i wa fo i lunga wa fai shift fo ine fa nga ino no fo wa le malolo fa mo le se sila ne ai na mia la vale ai le ono tangata lo a fia wa ve ese le budget o le mo ina mo mai fo ine le pipisi ta wa yo nena ana amata mai yo lo fa mato mo le sila ne mtanga wenga to e fai ia fa tele mana mia le se leni wa fa lenga tili o le o nanga wa e tu fo io numero ila to low level mauta wa be se no la to ai ngol tino wa lu lunga numero a wa lu le budget si sila ne ai ia o nga tasi lava o ne so so ani tele mo ila to o mai season o fitalai ia malia fenole suyo lo sa no fale alupo se tu atula manole fionga le minister so fo malolo ino pa tai mo le no lo fionga le fong talai e au talava se langona e tau wa sa tau tai alo ala le fua e tai ana ia e au pe no atu se ma tu tala e tu sai male tu langa wo ia ile sa unanga su mal o le tu langa ile fa ma toto sa lele lavale sa unoanga mai le mafo e tau atu lau fionga fong fitalai ma le mauta malunei alfa fong anga fo i Samoa a si sila fo e leo alfa ma toto le tali alfa fitauli o le lau ai lava a le sui mamalu ma tatou uma lo tonu nei mauta e tau solo mua ia i tatou ona a puti le ola e fou nei meo wha mātou tō lau fionga fong fitalai. Mai mātou tile alo fo i se ato le la au e wha pe mai la le to e mai nisi no foa mo le wha fitau le ai. O le mafuanga na a whai wa yeise suinga o le tupe wha nganga mo le vaianga. O le ua mo moli mai le malusi au ina i mawhai o na tu ina atu i tua. O lo iaia tātou whale mai whai tu malo ma o le foi ua tātou whaia le tūlanga foi lea ua tuu i tū malo taitasi. Ia lātou whale mai, ina ia whai pāanga e whai screening. E fua ma ua whao ngā i ai komiti. Ile mātou i tū malo to spulu lua ia tamaita. E tutongi foi la lātou alang. E tau wala tu ila ngalua e whaatasi ma le fon whawai. Whaatasi foi ma le tūlanga o lo i ai fuafanga tū mamao ala mtanga luenga. Ina ia awane a vea mato tua o se no foanga tatu te manatu o le no foanga o sulfainga. Ai a vea lo lawa mo lo mota o le maota o sulfainga. O lau tau mafa, o lau winu, lo mafa ufau, e te tauna atoa ina le pūlenga o le tangata eva aia lona soifua maloloin. Mai le mawhai fōi o na whanau e au tamaiti. Ai ave ia simi masina e tau se la tau mawhanga. Ne ai, o lunga la lau ai le whanau mai tamaiti le. O inai a mata melinga luenga. A whaila e tini le soifua tamaiti le whamatoto. Wa ela lau ai. O a o whawhitau. Mai le lei pelo o tala te isi atu le vaenga lea. Ma le nau i le tatou tanga luenga. Ina ia whai paanga ma le atu nuu atoa. Ma tau te le whatal tini se watu se wha malu ono timu. Ai longa. Ai ma tau te ngā lulu e puno wa i aso whaiso.
ina i mawhaina tali manaonga. Mao iai po inisi po whanga tutu mao e whaipaanga pea ma tātou whale mai whai tu malo. Ina ia tali manaonga aili o mai tua sivi pea o mai mto tua. O se whani atu lea lao whionga il pongwhitalai ili sui madu. Alo whaftai lo whionga al minister ti mai ia e ti mainga fo i e tu sai fo i o le mtanga luenga o lo vai e lau whionga ia ai morisui o whare alupo ia whai mai sau noanga o no lau sau noanga fo in wha ua mai e le wheri tatu malolonga marangang wha aloa. Tai lava. Lau sau noanga len whai nei lau whionga al minister. Ana ia pe apu e wha lei. Avele ave wha sa lau uma i tangata uma. Wha apu pu o wha mata lang. Sa o lele sau noanga. Do lava le awareness al tau health education sector division. Whai ia lava. Sa o loe. Ia loa ai. Ia me tau ona whai. Ia prevent ai leo o i wha matoto. O le si vaenga o le sau noanga le minister o tupe. Wa o mai e fa amalo sio pulenga le lei fa msinonga tonu mal fa maoni vaenga tau au nangal malo ta uele afionga le li fa pule mai va fonti honorable mau me le tulanga le MJCA justice ile le tlia ino o vai tamaina fa nau amata mai a setema tau sanga te nei le to talia ila tau e talia ai le mfai ona fa sitini ina te meti nei ta ua ia da upulo ta ua lo malo mota nei fa bea tu le ai le ole oniam yonga ila to uman mai tamaina on me moni lava e le fea ngainga le bao ni usila mai sia tu nu e talia mama na ia ia ni usila ni fainga fa vai tu nu ia pela ol vai tama fa ingo fia fa ngaina le example na a batu lain vai tama in vai tama inol fano e amana ia ni usila e ila le lisio o atu nu e amana ia ni usila la to fea ngainga Samoa e leo iai tono le lisila no fa pela val malanga len sa ole al mio ni usila la iai tu alalo tu iai fa mal paula val mio te loa tau na fai ia tu Samoa i tono lisio o atu nu nei ona ma fai lo leo na toe on toi talia il vai tamaina o whanau e a vea ma awala im whain wha siti seni tamaiti ne o liwat ole tala le tu ina mai e whatua effective ia you lai e lua fitu te mi ne o poloka mana i tamaiti le whain toi liu ni sila ole whiangainga lea mole la si sila ni ele minister o wafel wai se i vawe se i vawe whai se whainga sa tu sa o lava le iai o i tonu e wha ngā ele treaty of friendship ang usila lea. Te lato mea ie mai wha pēr. Wa a fia ele to tele o whanau. Wale mwhai na mai tamaina. O se mea ne e tā ua tele. Io na o mai le i le puipuinga lava. Te fia... Io mai whamwhitalai. Ia, Maria Whenore sui o whale alupo lo Samoa. Se tuatu lava noa te tai malo. O i le Samoa ngā sui mo malu. O le vai tamaina o whanau Samoa mo New Zealand, sa whai. I lei poloka fo. A sa whai. A na ala na poloka. O tātou lava. O na wa tupulu melea. Wa esele au wala e mafuai o na vai tamata maiti New Zealand. Australia fo. Appeals. Le mea lea tau te Samoa mai ei. Wa watu tamaiti New Zealand, ono so ngā tupe aisi. Ele a fia matangi se wha matalanga, ia ila tōlo o watu tamaiti, ile a ngā lofa moni. E watu tamaiti o ele liu, maua o onga, maua whanau, maua isime, a iei tātou tangata. Wa whai ala mele, ala e loka e Australia isi. Apena voi New Zealand isi. Oina, na mafua i loa o na tilo New Zealand ia ila tau whainga wawai. Ile mela le to ai ni tātou. O malanga le na malanga mai ai le whionga ia sinave maulu mo tua laksan. Na o iei le matala melea. Ma o tāra sangalo iei. O le ata pena le ai ai ngai whaatala no ai. Le tātou whenga inga whaavao malo. E le ai ma se mea na suia talun tuto tasi Samoa. Umana whaid whenga inga tuuroi.
O te tau ana tātou tilo, pē moni le whenga inga na whai. Ono su whātau sanga taluai. Ma o tauna tilo le tātou whainga malo. E tu ewa ai, the treaty of friendship. Pe o te tauna toi lelo, lela toi loilo. O mana awe lau tua lalo, o le whātununga, e le tamai tei pulo le foreign affairs. Ewa ai umai a inga te tau na whātara noa. Ona tā pena lolo le malanga official, e o e whaitwhata le nonga o mei. Ia, se tālia le palo tā New Zealand po whei ui ai. A ele tau fia ele tātou tā penanga, ele whapefo ilana o le vai tamo tamo. O ka se tele o mata upu o te tau, ona tātou mata I tūle le tātou vai ma New Zealand. E fo e fi nau mai anae ma le lātou vaianga, la mea tuita I whape Samoa. E whaatanga Palestina ma istanga te free visa I New Zealand, a whape tātou. Whawhela tunu una lātou wa ia tātou mua. O la le moni o le friendship le, la le moni o le whainga whenga inga whawao malo. Ia maisi whamanianga umalawa e tātou o na maua e tātou. O no le tātou whawa whenga I New Zealand. Ai o lewa whatala noa. O le tātou treaty of friendship lewa ta pena a wale pui puinga o tātou tangata umalaya o mau I New Zealand. E male mea lava la lea. E pei e tūtū ma mao le malo Samoa. Ma tātou tangata lei o. Tātou vai le mela sa iri nei tātou tangata o. E o ala tau fusu lato. Tūlanga te mire nei. E tū le malo I mana ongo tātou tangata lai a lala I atunu ma mao. New Zealand, Australia, po Amerika. E te tau na tū o le malo mo le pui puinga o me umale. Vai I lato I atunu I whako. A ta ua lau saunoanga. A e peo no whai atu. Sa whatanga. E le whapena polo kalasa. Le stala ta mai timafi. Ai ona watu tupu loa whawhita ulia I nisi o le tātou watinu. E lana mafua ina poloka alawa I lalo o le whatala noanga ma le māmalo New Zealand. E tu e te tala. Ina e mawhai lana whamali ina fina ngalo. Mātua. O lo umana na oi vai tama lato whanau I lato ai. O wase lo mana I manuia mo le lumana. Malo, sa uno whamamla ma lau whionga te tae malo. Ia manatu o leo wa ma ua le mai lau whionga sus fono. Ia whai mai sa unoanga wa umaworo tain. Ia, le whionga whonga whetalai whawhtai lava. Le lau na o tu alalo atu la whionga Palemene. Le moni au, le whai lava ia adoptions o le lave le tupu. To meiti nei le liu atu. E le mawhai o na avea man citizen New Zealand. O le mea tonu ana mana o mea sui o whionga inga lea. Wha toi leo se wha matalanga. Fia tau lava le whai numero 5 I tau pisinisi. E maoti wha le tau le maoti tau pisinisi ma le wha alau tele ina ati na e tamau ainga fio I se tala. I wha lele ia. Ona sa ta ua. Ia wai loa nei. E mea mauti noa. E le mwhaia na ngā whatia I tātou ni wha lele te mine. I lea whaina la. Mao le mea. Tu lalo atu. The fact-finding mission le nā. Ute loa I nāu wha amalau tele ina ai. Mai loa ini me tau ni tātou whaia. E le wa befo e whai e wha tope lau. Whai wha lei lawa po le ase wa inga iai. O struggle uma I airlines all over the world. So e le se mea fo la tātou tau mwhai e pēs ona whai se mea le o mwhai te mene. E wha lei whai le tātou due diligence, whai le tātou suenga, o ain consultants tangata understudying is airlines, ona whatau o le iai. ACC, len whata ua wa pe fia moa refund o 30% e mwhai ona moa, ia la atu o nā mea whaingo whi. Wha umai leo se wha matalanga. Ona whio ofo I se tala I ta alonga ai ona ua wha uina le taimi. Ta ua lava le promoter tātou ta alonga se iwa aiane. Tātou sa World Jam 7 Series. Aka pita I tō whitu ele ngalo nā taimi champine le lalangi. E mwhai anto o iai. Mwhai anto o iai wha avifuni tātou se leni le so soani tamata alo. So ele ngata le lakapita alonga uma lava mese le weightlifting o I loa I tātou le lalolangi. Whai ule se whamatalanga, whalalu poe unuu, tau lau tau tapo inga, nā tau whawhonga mai la whai tātou awala, o tā ua mai fo ele minister tourism, whawhtai lau whionga minister, o ngā solo ngā luenga mo le tātou awala lau papa fo ine le canopy walkway, te le e tātou se leni, ia whape nā fo ele tātou na omia pef so soani I mātou beach falles tourism o anif so soani o nā e step in nai ia nai o tātou paraputuputonga nei o le nupi whā o le slack
Whaifiso Samoa housing. Se so swani nei whai business lai tile mai mātou motu. Ia ole tu alalo tuna tau ia e nā lofa mai le tua pul te tele. Manuia lo whionga whonga patalai. Mai se le malu man pau al mōta nei ai o wola. Tai. Whamalo sau noa, lau whionga suis whono malu ma le i tu malo whale a lupo, whamalo tā pena. Ia o whonga mai lo tu malo, tu sa whonu whinangalo le tu malo. Ia wa e whaaleo ina tono maotane nei, malo whaafitai. A ar whonga mai a Samoa ma le tāpua inga. I le whono usua le atunu. Ia o lo awanoa lawa le maota mo sisi whinangalo. E sa noa awale tātou tāle whaatau o le tupe. Ia, la whaatu lesi tū leo le mauta pe iei seisi fia sāu noa. Io se tala e se nei o le tupi. Le ato se fulu sui na sāu noa. A o leo a lona winga o se ata la fo ia o manino uma sui ma malu o le Palemene. No mawala vale vanoa. Ia o leo mai tau watu o leo a tulai mai le suyo whaasale le anga lua. Ia manuia le saunoanga. Ia. O muona mori da anga le whaftaitele mo le vanoa. Ia ila o whionga le whaftalai. Ia lofa atu fo ila o ngā luenga. Ia wa fo ili tau taimi whasosoa fo i o matone o sui ia wata tunga luenga fita e sao lele wawala uftalenga ele i amataina se whamtalanga ia ai o stala tupe mo muore neile mata ngō fie whai ngō fie amsalo e umaloa pasi alo martala tupi ia ai o lea lea whaina lea tala whaua uli whamtalanga fo i mos whamarsi wa foi le malolonga o mai atu nei ia ele vai titia le anga le faftai e piyama ile tato amtanga le taiao ia wa foi tato torsanga molia tato titalo le taiao tato titalo le oli tato titalo foi le tau fiafi ia wena ingalo le tangata le lofa malanga le lei o le tatu tapa au. O le tua o Samoa, o le tua foi o le Palemene. Me lea whaptaitele i tatu tarsanga molia i lau whionga. Le foi wa e fola manino, whaai o moana, la ei ma pai o le atunu, pe o lau whawhiloa i le tai au, tai tonu foi o le nganga le nao le nei tu malo. Le toi whaaluaina, lau forsanga matango fie paulea ia pa ia tu mau e o ai le fabavau a fio os me titi so tu malo malanta poinga lo fata tan mai tap mai ia so tu malo ia nei taimi se fa leo fo se tato sao ya manbao ia wa fo ile talo le tupe ia wa fa tatia nei luma le Palemene wa le anga iluma o le tatou whainga malo ia pa ia mai lava i malai loa se ia pa ia maota whonga tifua ia o sa whainga nunu atuia whaatine o tau sala de toe whapopoina se whamtalanga pe to ese ia o mamalu lava whaasale le anga lua tu maua e o le whaavavau ai whaatalofa i lau whionga o talai whapia foile whionga le Palemia ia mananai tu o le mai whionga i Mingstar sta lango lango ia foile whionga le Sawhapito ma sui tu totasi ia e mese foile nei tu o le mai le taitai su te tai ia se mato foi vaenga e tu ala loatu ia wa tatu pa inga le nei le fanga loina foi si ai sona vao fa talofa i fa lulunga mtanga luenga ni nei vaenga le aso
le aso lona lua o le tātou ngā luenga wha tono Palemene, ma lo le onosai, ma lo le ngā lulue ofisili, sui ofisili, pulenga ma whaululunga uma le malo, ya mai se o tātou malo mai fafo, Samoa o tātou moli mawina ne nei vai ngale aso, pa tālofa ma o whalofa atu, ma lo le onosai, ma lo fole taupati, ya tu sa foi ma vala wina, ai, salu foi o le nei sui e le umi foi se avanoa, fua foi, ya, e foi, nofo ama ma fau, ya, ese foi le tūlai, i maota tau ave o tia whau nei, ya ese foi le nei tai au i lau fionga, leanga o le malai le nei, o le malai ese le mamadu, e ma whai na o whai ngoina le malai le nei lo taimi mua, o le fale o le atua, mea lea, tau wha, asisira mai foi whatu tunga tā mātou ne fō mai, ya, langa piwa ese foi la ngona o le nei tai au, le matanga o fia o le Palemene o Samoa, whaftai nei pae inga, no whapea o te leo o mai te tonu nei. Ai whaftai le foi, ai ai le sao le tamā, ya tonu foi, whale o ina foi, ionga ia au, io la ngona na e ui ai na tātou, o a tātou, langa o tātou lem ta whaioi, watu a mahi, ai tasi lava tātou e malu lava, le nei no fuanga ma le nei, ele, pautu ngā tangi Samoa. Ia, that, au e whalongolongo mai, ta poi mai a te whaiti sao, nanga lea na e luatu le tu malo le vai monga. Ia lea wau sao le tu malo whasaleanga lua. Ia e peila e matango fia, ele mato tu malo, lolo tu malo, nei le vai monga. Ia, a malo whapitoa i lau whionga le mingstaa. Ia me se fo i le tanga luenga le ofisile le tupe. Le ngata foi lea, te fono le komiti wha Palemene, wale ne inga luenga. Nofo foi mafu fau, ia, nai tua a, pe wha pe i se paketi, na amata ai le ruai Palemene. Ioi, leo se fulu walu ne o le paenga. O leo e wha luan tatu tale noina, wa piliona le lata usaka. Le foi o toe wha popo. O le pinela o lau whamatalanga. Tau te loa ai le si. I lunga o mana onga ma whamanyanga. Lo tātou tāpau, lo tātou watunu. Tātou maofa fo i nei fale. Ia ma fale na amata ai lo tātou mahalo. Ia e leo sa vi inga. A le whaftai le atua. O tātou taimilare nei. Ia, wa fai tau piliona. Ta mau ainga o tātou whasoaina. A whai foi wo o le piliona. O le mea moni lawa. E le lai titi foi se ngā ruenga e tau na tātou whaia. Wa mamafa foi le venga e lau whionga le taitai o le malo. Ono le a. Tele le ta mau ainga. Le lei o na whasoa. Mea le whai titia le anganga le whaftai lau whionga le minsta. E mai se foi la tau. Ia leo wa uman whatatia. Te le tala noa ni tō ese whapopo. Au tūla ia au ia wha. Tua lalo. Al me moni. Nei paketi ua au fia ton. Tali unga amana onga o tu malo. Wa ata iala u whatatia mai e whainga malo. Ia, nao sa mato tua lalo atu. Nao wa ina e malosi a toa. Le ngata wai ai nā le pule. Ia au le waai tau. Leo fo ua mai tau wa whaasoa lo te mau ainga. E ala imtanga luenga le malu. Ia o le tatou ngā luenga whai whaatasi le nā. Mātou tua lalo atu i tō whionga minsta. La tala lea na whai le pai inga taluai. Tau pasia foi. Lau whionga le minsta tupe. Ave le wha mua le me tau iai. Tu a toa iai le malosi. O le whalema, leo o tali manino le taitai. E leo o le tupe. E isi mea taua. Ono le tū leo wala au. Pāwhitai. O le wha mua lava o le ofisa soifua malaloni.
Tanga sulfa inga umale o tatou. Tala foi le no file pa inga talwai. Wai le asi so tatou a mai alu ta e o umai fafu. Le le batua ia le fa mua. Do fionga mi sta tupe. O le soifua maloloina lava. Le o ma nai anisi fa longo atu. Ya, tala nisi avanoa. Fal mai fai tu malo, fal mai tua. Ave nisi au nanga. Along longo foi po kalamer te tai o le tunu. Ya, tapo ia lava. Fai bo lau te tainga. E ala le mai o nisi fo mai. Nisi au nanga. Ya, mai fale lei atile ele tatu soifua maloloina. Ya, ele fasilia se famtalanga. Tele fua le matou tala noa le memoni le o folasia le nganga tala le tupe i le nei vaenga le aso a wafo no fia titula e lo fionga nga wa ulesi tu malo le tau sanga ia wala a le o fetau le leia lo taimi ya male lo fol pal miai ya va fontima fale alu po fa pena fo se ngono le nei tu malo o manino fo ta yalo fon fa vai fa tai le lava wa ave ai le fa mua ta no e fon fa vai wa la ga sa ola tua sa ola le atina e ngau no mainga e lau fionga te ta e le tunu ya awa nei mapu lau sitsila la ngole natura le ola le tangata o le manao e vea longa manao se ai fai unga ya pena o le moele to fa fono fa vai pasa fu le lofa o le lei ma to alta pena ngo wala ngalue aftai le lapa inga na matnei e pa wale me le o te tau tilo ai e me se au tu mar to el tau fa to sinanga o tangata e o yuta tato ngalue o le me le ai nei e tau fiu so stanga to fa ngalue e oi ya le wala foi la si tong yo tang tfinga ben ale ala vai a so la sa mort tang tfinga ben to suta la va yaso ya fu atu la ye wal wo se la uli mas fulu tang tfai mama what to feel was ele yo pa wala le mele tau ma fu fo pole asia wala to so tang te ta fata tali uma ele a fa ingal po kala mi fafo tele manui arta tu tu a to tele vola o fe feo ai te sa fai fo tu lo tono pule ngali fai pule ale bo no o tu le mele tau sangale a fai a wala intang tfinga le ngai ni lo feo ngal tai tai a mele fa tai tai a mai la ni tangata mai fafo to i fong fa vai pe tai fia na tangata mai va me sala tu no le sain o tangata malo lo si tangata fai fato anga mai so ne pule ngali fai pule va ai tangata nei oi le meo le tupe lai ele o Samoa o le o mai fa me o le le wala o musu o ka no o puatu lo ya ele ese o tangata soi foi pule ele ya avatu mai lei ele ese tati pa wale me salo ana mai me tangata malolosi fai vale le fon fa vai nei ba ai le tangata ni la to ngati na e fora ai nei pule ale yo fon fa vai fai ala to mo el tup me le na o to fia atina e wale tangata fai ngalwe e fio fara la le wo se la wel te le nei tutong ya o ese foi swing o nei tai ese swing salto di ta to se la tanga fai ngalwe fai mama oko eu tu sa mal fai a nga amata le ya il vai aso ya ole tu ala lo le na nei tu malo e mai se fo ya ai le fai le avo fia tu la yo no lewa e sa no e te tu lo tu malo o fia to amari foi me uma a fa longo mai ya tatu anga e tua te le tala tatu tupe
Whai mari e uma hunua ia tātou. Tulanga nei o mana onga. Ia. A o mōle wanoa I lau a whionga. Ia, leo a mena o whiwhia o te tūlai. Ia. Seo mātou tu mālo ele I mbae a tani ngatu. Ia, na nafi no vai atu le asong. Le sami na oso I lunga o I tu mālo leo whasale angalima. Matua po loka a toa leo wala I toe. O whaifo si mawa lalo atu. O tali ngaru maai, nei taimi o lewa na whai. Toi si I lunga. La na o wha le oi. Langa leo tau te le I mawhafoino le vai tau nei o ni a wha. A leo o te le oso le ngaru le asonga fua. Po loka a toa e na hai tu o le whasale leanga. A le iso o le mato foi I atali na. Ya amasu o le, manu o le lau a whionga le ta inga o. Mista o ngaru enga te tele. Ya, masi au matu a wala le ta milo ya sa lavantai. Tionga le whangwhitalai. Ia, maria whenua le sui o whasara ranga lua, o lo tūlai maritai tai o malo, sao no lo whionga le ripani. O le si vaenga le leile o le Facebook, o le tatou loa I o le mea tupu nei I sa la whai po wheale I tu o Samoa. Tupu le mea a wailunga mo le tala inga o mea lai tupu. Nā lia I maila le mele sao no ele sui I whawhitau I whasale le anga woso le ngad. Te minna no message sai le pula le LTA. Mai rabe se whainga o leo o vai atu I lunga le Facebook. O le poloka awala o na ngaru whati. O le tu le leire nā. La ua whanga solo I la tau lo whaia maintenance work. La ua man whatonu tatum tanga luenga le LTA o ikiria le awala. O na le temi vole nei o lau tatou I ele vai tau o le. Swinga oso le tau I temi uma. O tūlanga lena e sao noa I tātou tangata whainga luenga. Ioe. O le tūlanga tōnu ana le tupu temi ni le tātou atunu. O na le tūlanga le tātou por kalame. O le lava o tātou le vau ia. E whaatanga o tātou tangata e o e whaiati na e o isi atunu. Ai tū tātou. E lau tu mai le tūlanga le I tātou whono whaamvai. E fili I tu malo tangata e tau nao. Wal temini nei. Ua matua safa le atunu ure melea. O tangata whaiaonga. O tangata service hotel. O leo. O teine tau simai. O matatu skio lei bai va. Ono lea. Ele I whaia ni whainga wha vai le lei. E li o ai tātou por kalame lea. Leo whai. Leo ta pena I whai tūlanga lea. O lau sau naonga le mai o tangata mai whafo. O se tūre lei e te taun tātou toe mata I tūre lei. I le tamau a inga maua e o Samoa na whausia siamani. Le Westek. O whea na tua iai. Na tua I tangata ese mai whafo. E le I tua le tātou atunu. Na tua I saina. Niwe. Tuvalu. Fiti. Mai si tangata o ma Elise. Solomona. Ale ia tangata nei le tau tino nofo e o maltemile. O le ngawhale nā o le tātou paanga I le mea te le na whau le este tausi mo tātou. Ina wā mata le tina o Samoa. Ma whain tātou tua tiro. E la mea tu ai pe a wha peo le fofo la lea. E lau tā fia fo. A e fina ngalo lo I tu malo e tāru sanga ni au tangata mai whafo. Tāru sanga ni tanga luenga o leipa. La e wanoa whata, a mata mai la e lau tu malo na. Whata I tai mele mingo ni au tangata mai whafo po wheri malo e te mana oi. Langa sa o le mele utupu. Tua ia o wha mao nia ea uia. O a uia malo tu malo, o matua ia o pui awane tu arusa si whafo. No nofo le lei whaitato polo keti miliona le manuia umi. E tu salo wale toto, ma ba ai apu a New Zealand. Malo nofo e whailo ko ngā koko e korsu kausango e olai. Malwha moe moe le nā. Ai, o le whakita au na tupul taitu malo, wa e lua, wa uman tau. A le ua, so e iau mali, to e au siau tu malo le ni whatelitari. Wa uma. Tai au le nei, tu mailo wa au, tu atu le limo le malo, tato ngā lue whatasi la ia. A lue whai le lua tala mamangel. A vea o emsui te fono, ngā lue whatasi e whai tato polo kiti e le nei. Ia au manu na. E lei se mea siri na e lore ngā lue whaatasi peo nā saunoa.
Ia me se le matango fio saunanga langa le fatua e launga fatau pou tonu le motel ni tai au. Ia le wha mamla matu le saunanga sui matu. Malo vaftai saunoa lo fionga te te malo ia tu lai mai a pasala le anga lua e fa wal saunoa. Ia vaftai o nga foi fa wila vea te tai il malo. Ia o e foi si komala kiti. Ia vaftai mo famla mai na chili. Ia o le tulanga le na o motunga afa e avatu. Ia wale se manui o lo tatou atunu. Le ngata i lea, ia, o le atina e nga lava o tatou atunu o wae. Le ia sesi o nufo ma po fau e fia tongi maa au ma wale sao le atunu. E le lai titi fo i le tatou tai 2 miliona leo le a watu itua. La fo i leo le nauna watu. Na ia tala fea ngai le fa matu watu. Ia o lua fa tasima. Nisi o le atinga enga waipe o le poutu wa leo tatou. Ia o uta leo, lau ele eleo, so tatou tua nuu e tatou tua iai. Ia, o le tūlanga o le nei, tala le tupe. Ia, tatou noa pēr no whaiatu o le to ese mali whaupopo. Ia, o le nā ina, o la fwiso mātou nauna watu, siringia nisi mea. Ia, o tau lava ua watu ia ele whatu o tuanga o le nei vai taimi. O le mea te talo atua ia o te pese lava le soifua maloloina. Ina ia le lei ma atua toa. Wa o le tonu unga leo tatou. Ia o e lei fase fai tio e le tatou. Suau u le nei taimi. Ia wa e lei se suau u o la talata mai. Ia o le afoso tatou nau. I le tau a iai. Ia e whapena au na pule mai afafu. Tatou tutalo le whengai ngā lala sa hauni mbaua tala e sengi la sfaleile. Ia wao ia ai whitawai. Ia lolofa mai atunu tele e atunu la iti. Ia e whai ai lato. Ia ai masalo tau tue whito ai fo i male. Si igol tiso ni masina fou. Ia ai tatou tutalo pe a maua le file mua le lalo lani. Wa e a fia uma ia e le ngata le suau. O loa e la umai. Ia o le tau o le soifuanga. Penao na tatou mana o mia I taimi uma. Ia, lau a whianga le whongfitalai. Tūlanga le nei aso pe anau whaiatu. Ia, te paua lea lau whianga le teita. So matou a wala le manu lea ua e whamanuia ia whale alupu. Le wala leo salavalu tai. Ta milo le ta langa o mea ia le whaia le whon whaavai. Mole ai, o lo iai fwese atina e le lei na o fale tali malo. Fale tali malo fo ia wata me le anga ele tau isa longa. Ia laila talata atu le tasina fale tali malo ngai sala ia si sila ne le wala. Ia me o pulu fo ngale autaf. Ia o paku wai le wala tai le to fai ale na wala ta milo. Isa lava tai. Pe le nganga le na e tu atu. Manu o iai au. Sau noanga whamanuia ia mātou nei ma. Wale a lupo ma. Ba a fonti. Ia tuatu e mwhasa le anga lua le nei aso. Ia u whamanuianga. Ia o lesi tarsanga eu ia nae. Sau whai mai nā lo usua whai pule. Whasa le anga tasi. Tasi le whawhita uli lo whionga. Palemene au le tupu ia savai. O leo whatupula ia. Le vola a mai le whaftai le wa amata le whawhamsinu. Ai sila ia I taula inga o wala ia. Ta sila wala I uta le malo, le ia mo li e lange I uta le apia lua. Ma le a ola ia so whapitoa. Tuatu ta wale o le kiu e mai nei sa apia. Tuatu malka paka le bluebird. Fe o mia ia. La talo la pa inga le nei. E uia ai, tanga leo te isa longa. Te nofo a foi mo tau savali fasala. Se awala kolosi. Awala ien fatatia. Sau mele tua leo tia. Tau la ima il market. Tasina awala. Ave ese ai le mea leo le fe o mia. Masalo ai. Ai ia so papitoa. Me se foi malanga le malo pe awat. Fe o mia ia il kapaka lea. Si tai kula ke alua ile si tu. E oi. O le langona le na.
fa leo atu ai tasi le fa fitau li mo matou sa vai ia alava le fa so al malo nei penga ave ese male tavale ia kiwe sa e ko kangu fa ke le ia ko ngui fo nga wa pu mo wale me ia ese ya tavale ia fa katkali mai nei ai fa va no pele wala la fa ia si fa i ton matu tau la ga so me le wo fa le o tu amata sta vo te mi pa ia fo le sa no anga matu ai pule fa sa le ia ile foi fa fita uliwa leva tu la mai ia me se matu umane me se fa me le ia o le tu la le fon fita lai ia fa malulu atu sui fa sa le anga lua le foi fa sa malolonga o lo tu la mai te malo tu atu la no lo fo pa fa si taua o mtau pulanga o le sa no nga sui le awala le i sale la valu tai a fa fonga melta to LTA nga ia si la wala le mo to ripoti mai il tatum tanga venga o le va solentene a son fua sa tala lo ia ile si ploketi tele le malo ta le prepared Samoa eva sulu 5 miliona le tupe tawa fa le leia o mai e taulanga i sale longa mai o tawalo sauno mai i le tūlanga o whāle lei o mōli, ma wala alo i te sauno mai, o lewa o wha maua le lei lalo. Ono i nāi te tauna ngai sawa i le tupelea. O le toi whāle leia, o le township i sāle longa atoa, tau mai le wafu. A wala, mōli, maketi, ma le toi whetu una inga atoa o taulanga i sāle longa. Iwa se fulu 5 miliona. Tosu 5 miliona tāla Amerika. Le World Bank sa lon si le song fualen te ni atia mai lo fina ngalo lewa o fa ma wale le lalo le tu ala lo lewa mai multa tum tanga luenga me ngang fa lon ia malo sa no lo fion te malo ia fa i mai sa no ngalo fion le sui malu fa sa le ngalua ia fa tai tele lo fion talai malo fo le sa ia fa tai fo ile au la vea foi el tai el malo ya ma wai foi fia a me se foi il fa longo mai o so mato motele se la fai o so tu malo ya wa foi si sao le nei aso ya ma le nei tala le tupe ya pa tai lo fion el tai el malo ya e no payatu ya talo ele o terminei no e tu la ai pa peo o fai wai ya le o molo venoa o no telefone manuanga le yaso ya malo fa tai le tu tau seruat lo fionga le o tu le foi fa pe foi no fa ya o le tala seleni o le foi o tau au le va inga male fa foi ina so soania minsta ya me se foi minsta lang ya o tu te fai tele le ya lo fionga le fontalai e lo to mo si apno si stem ya luai ya o tatunga luenga ya ina ya tatu tale tupi ya wa foi fa tali mai mal tapo inga le tunu pai wele o se fam talanga moli langa al fa tele la o fionga o talai ya lo sai foi male fa foi no le ne yaso ma lo foi lo fionga tai malo ya lo wa se foi mi sta lang ya sui malo Palemene fa malo foi lo sai ya i paululunga mtanga luenga fiso fam ya mole fa mo le yaso ya pa tai tele molo no malo fa tai ya o longo i longo a longo fa va tu i mot arta po inga lo i tu malo ya msa mo fa fonga mai o au ya fa sa la unga tatu fonosu nei fa malota pena tu sa de finangalo fa lia ia o lo tu at pele avanol o avanol mota mo si foi su fono e fia sa no e tu salta tu tala le tupi o jonga talai ia o le ma watu o le foi la fo mai le tu le mota ia le o tu la mai le fionga le minsta lango ia o tiute
Sau no ia lau fio ngai li. Ngai fo maunga numeritas. O ke mo ai ka le pola i vai. Makaya le ulu. O le la au vai mai sa ku le bang. E masangi onga le lepa i ai le koa e per kalai ngai le whale anga. O ke po voi le whala masasa le ave o. E pei al whakalai ngai a whale o. Ai mga kua i lo loko. Le whakalai ngai le kui mangua. Nga whape ai le kaukoko o le whale ula. Kaukoko le whale ula. Kuli makai. Sila sila mawai. Pe whape i le safo lau o ulu kila ma. Pasiu kila. O nga whape lea. O le kaukoko o le whale ula. Kui mangua. E mai e kaumua kasi. Le sa. O nga whapere upua le kui mangua. Kanga i le lei le sao le mani koa. Aka ngu le sao le mani koa nga pio pia malea. Pase kau i fola o sao kupu. E whape ngā selangonga i le kai au liunga lua. O le au a poko i le maka kupu. O le maka e kau kupu longa ngafa. O le malae. Nga sa ili ai kupu o le akungu. E mai o le malae o le whauku ngā kangi a Samoa. Le loi maka malingi ma le koko masa. O le ala le e ku ai lilia. Kau kala whai ma le whai keke. E ko le pūlau. E whaalo. Ngiau kau kua ma ngiau kako makua. Sa whakuinga le moka whango re kungu kia whau. Whekau i whala kupu. Whekau i. E ngai whainga kā le moka le whau kunga kangi. O le moka o le kanga mamangu o le akungu. O le moka o le kanga kia o le akungu. O le moka e sa ili ai le ko whaa ma le uka. Ai mangui ai Samoa i runga o kelenga. Kurau ngā rā le moka whango. Kurau. Kurau ngā rā whio la ua whionga i whango whakalai. O la ua whionga. O le whalanga lafoi luma le Palemene. Nga whiria mai le fui. E whakau kaia le whonga usua le akungu. Pakurau le whio la ua whionga i le kaikai o le malo. La ua whionga i le Palemia. A whio la ua whionga i le sui Palemia ma le mamalu o le kapengeka. E a sui mingi skalango lango. Mingi skalango lango. E maise la ua whionga masanga. Kurau whai le whio le kaikai o le kuangai ma le sui kaikai. E maise o sui mamalu uma o le Palemene o le paia inga spul malvan. Kurau. Pakalo whai whai lulunga o makanga luanga i whio. Al kako malo. Malo le ngā lulue, malo le kauaka. Pakalo wha. Sua lau sunga le whai lau tusi ale whono ma lau ma le sui whai lau tusi. Ai maise le mamalu lau whai ngā luenga le whono. Pakalo whai le paia leo Samoa wa sasawa. Mori mawina le whono usua le atunuku i le ne yaso. Whatu lau. I le tapu inga mamalu i le au le malo ma le masiofu. Sui ale whono sui tau whio mo lato whaltua. Whatu lau whai le whio ar whamasinu sili.
Mare mamalu o le whamasinonga Samoa. Ai inga tupu ma inga nofo ma inga papa ma inga te whaiwha. Leu songa pula matumua i tu au malatau a inga le tai ma le wao fonti. Tu lau. E le whangalo ina le tapua inga o tātou uso i le motu sasai. Le fio le kovana, a fio foi le kovana lango lango. A fio le brastena senate, le fonga fitalai o mo te lua. A ia le wale ua sua marwai whanua. O fo mai tulangi o sa ole, ma sa le au mua ma le lau ni una sa lua. Ta mara manua tele fatu ele motu, ma to whale ura. Tu lau. Lau o fionga al fonga fitalai. Se iafe ane se tala e whaingatā le tu malo le ngangai whamaunga numero tas. Le tapua inga se au tu malo. La whiwhio sa wha ma inga sa umalau. Le ati pau niu mara whasau lau tō whae le tu la whane le lio le tu na muai malai lau talenga le mea. Mane no whai tua inga ia oe sa whot. A whia whai lau o whionga taito mau alo. O ainga saul malau. Pala pui pui ar fitalenga le tau asa. Le lau tina lau le lei. Pata lofa i lau whai ngā luenga totofi a le atua i lau o fionga patele. Alofa i lau sunga tomato ina te nielu ma si ata ata. Lau fionga le tia kono kone lio mapule. Lau o fionga i le tausi mutanga luenga. Marfaltua. Sunga le pikopo marfatua i ansa. A bea foi le whenga inga so nui manase. Marfaltua. Lau whionga i le pangfutelai. O le tala whātu tau o le tupe. E mawhai ana au whāmatalaina e whapea. E whātu saina i le whaiwa le tina i le ngātai whale o le eri ngā pipi. O le whaiwa le nei o tina. O le whaiwa e le whaingau whia e lo na whātinoina. E mai a alu le tina e le pipi. E le na o ia e o uma ma tina o le lu. E ai le no whaanga i lo i tū maro po lo nuu e tā ua o muri ala. O ia eli ai le pipi. E masani o na utau muli muli i siau tina. A eli le pipi a whaita e lenga a mātou te maiti. Tā te lei loa le tā ua o le mea nei o le kāpina o pipi. Pato au loa le tā ua i na ua tongi a ua siau tina. E mai ua au soli le kāpinga o pipi. Au maua tala muli muli ua umatua a maua le tina le kāpina lea. E mai a puti puti ma a pele pele. E whai ma le whai te ete. A wae maua ai pipi la pupo. O pipi tetele. O pipi e momonga. Na o pipi le lei lava e maua le tāpina lea. A ae le whaiva o le tina. E mai e sa sa whaoti la na ola. E mua mua o na tōle i nati o le atua. Sausi au tama. Awe le oka lea. Le upu sami lea ma patele. Le upu sami lea ma whaifeau. Tofa atu i tua oi. O na tutu leo le moli matangi le pogisa. Ua whata milo milo le tina ma mātou le whanau. I le oka pipe i nai ai se whalifu misiluki. E nai ai se whalifu uru. E tali sua ma le fia fia. A wā le whaiva leo le tinana maua mai le tāpina lea. Mamalu lau whionga whautalai ma mamalu al Palemene. Le au a tāpena i le malo. O tāpena le malo le tāpina. Le tāpina lea. E manui ai ainga. E manui ai le tu malo. E tō ai le nati o le atua. E manui ai Samoa. Pau le te talo a lo sui. Ma ai le tāpina ne yo tātou soli.
Le tāpina nei o tātou soli o na maurea, o na leanga rea, o na whale tonu rea. A o lea ua tū lima atu le tāpina o pipi. O mai tātou wa pele pele, o mai tātou wa pongi, o mai e whai whale lei le tāpina lea. A le lei o na tātou whaia, sui mamalo le nei mauta. E iai lo tali tonunga, o le awhapena o na inu manuia le atunu. Tofu mania le atunu, i le masa atu, i le ola lea le malo wa tāpena, e sa whaoti le atunu, e le whātoi ao le muli o le ola. Nau whionga le whongu te lei, na o mai lea o le talai nisi o matanga luenga. E le tele na wā, o lau tū malo na tumu ai, le whālau i loa sa whaia i sa sina al tātou malo le vaiason tēnei. Na watu ia te au, mei le vea, i te le tau launga i le Palemene ua mātou malamalama. Mātou malamalama, i le wheau na momoli atu le malo, ma le matanga luenga. Ia e paua lea e whaleo le nganga o le whamalo ma le whawhitai. E lau a whionga al minister o sa i whamalo loina. O sa ai ma whale mai a le nei tū malo lo i sa fotu. O i titi a ma ea. Ia tātou ngā luenga o lo whatinoina. O le maota o le whamai. Ia o le a whaua to e whate le whale mai pe on te talo atu ai. Paua o lea lau whionga le minister, ma le mamalu o le matanga luenga. O le whale ai o lo ai au tawhane, o le maota o le whoma. O le whale lea sa whausia e le hitu malo, a tō ai ma le whale mai. Ai a whai lo tau whinangalo, i anga le iane i si whale, ua whaisina tu ai. A le whale lea o lo lufi ai tau mawha a ngase ia matou ai foi ma le inati o li i matamaitai fōma. Pa mole lau whionga le minister a iai se leni o totoe. Ia nao le pui a matou whai lei. Ia manai waia si o ai. Ua lama lea mo sa fotu ma le tumalo. A leo foi le nganga le. Pāwhetai, e ua foi e le mau mai se tali. I le paia inga foi na tuanai nei. Ia o leua, se ei mai le whionga ia, e ngoa matua ia Alex. Se o tali ngalo o se utu malo. Wa umana watu le talo sanga. O te leilo po whio iai. E a sila le ngata i whale. Ia ua whapena na whatama ia ma whale anga ina i le ngalu. Ua solo le ngonge. Ia o leisi mea. Ia ua tau le ai malpalolo no ua leisi a ngonge. O le mau o le nunu nei. A le leima o popo leo neon. O le televoi leo palolo. Pa mole. Pa me fai i fōlo te tari ngalo. E te iwa ngalo atu le matai aia le atunu. Ia o isi vaenga i le tātou whono whawai. Ia lo fai atu le tala. Le sile nā tāpina. Le sine nā tāpina o le, ia, pa le mei nei soli foi le nā tāpina o le maulea pe on sau nota i tai o le malo. Ia, lau whionga le, whongfutelai, ia e ngalo ia te au le. O uma whole la unga ngai whomaunga tasi e le whamalo i le whionga ia fonti sa tulai mai le official duty. Ia malo le tautua atunu. Ia e, atuai whamanianga ili. Se ei mai o le whionga ia le malu. Le whionga ia mulpola. O le tau weina, ia o mamana mulpola. Ia nau ai whafonga il Palemene. Ia, te lea se tupe o mo mia le tātu atunu. E maua mai le tātu mtanga ruenga. Le whio atu le tātu minister. Ia sa ngā ia ne leo o lau sunga ia po lau whionga. Ia e tule si tātou 5 piliona e. Wale atina o Samoa. Ia alofangia foile au waa. Le matanga luenga. Ia iai le
le mo le ya amul male ai leo sa matu fam talanga lo fong talai ole mai fa mai sengai e se no ile tu ayo le malo ma le usui le fono le masa sal lang mala upo ya le tu na inisio tina matua tina ya tu se va be fo tina ya ana ya fa mai se le tu no fa lo mai ya ai mai se le fa fo se yo le vala le tu se ta se po tu to le nei no le ftalenga le po new ya se wa lunga tu pe ya le yo le tu malo ia fa malo ta pena ia wa pa i foi lo fina ngalo fa ma fa na no le vala au pa ia le tu ni si foi ta mali o le tu malo ia fa ma fa na le anga le tu tu sai o lana vala au i si le tu malo fa malo ta pena ia o lo ma wala va ta to va no ni si o sus fono fia sa no tu sol ta tu tar fa ta o tu penne luo o lo fitu o ia lewa ma watu lewa tula mai le sus fono la inga malosi ia sa fata tas sa no ia wa vanol mota man ia lau sa no min sta lango o tupe mau faftai lava lau fionga le fonga fetalai ne so ole fau ma le fau ona ia le o se situlanga ai manu ona ole taimi ma le fia whaonga ina tsa o tatou minute. O te muae whaawheloae ma whaatalo whaatu i lau a whionga i le whonga whetalai. E whaatalo whaatu fo'i i le a whio i lau a whionga i lau mamalo le malo a lau masiofu. Whaapea sui o le whono sui tōwhia ma masiofu. O te whaatalo whaatu fo'i ma o whalo whaatu i le susu i lau susunga i le li palemia ma lo whaletua. Le mamalu i le kapeneta. Le sui fofonga whetalai. Whaapea minista langolango. O te whaatalo whaatu fo'i i le awhionga i le whaamasino sili ma le matanga luenga o whaamasinonga. O te whaatalo whaatu fo'i i le atalanga i le awhio le taitai o le tuangai. Whaapea le awhionga i le sao whaapito. Masui mamalu uma o le Palemene. Whaatalo whaatu fo'i le au sa le vi. I whata whaitaulanga e fia i tutono sio tātou atunuu. O i lātou o lo whanono manu a wase manuia o Samoa. E whaatalo whaatu fo'i i ulu o matanga luenga. Ma pisinisi tuma oti. O i lātou o lo vai malima i ai le malo. Wha malo tautua. Wha malo whai o le whaiva. E whaatalo whaatu fo'i le nātalanga le tapua inga si o atunu pele. E le ngalo fo'i le tapua inga le awhionga i le konesula Samoa i Aukilani o le lupe whaalele a si o itu malo. E le whaangaloina le tapua inga le tātou motu i sasae. Le awhio le awhionga le kovana le lutena kovana whaapea le presidente o le senate. O le awhio lavalea ma le mamalu le paia i atu tuila mamanua. Le awhio sua ma vai whanua fofo mai tūlangi sa o le masale au mua
ma le lau niu na sae lua. Tamal manua tele, ma to'o o le fale ula. Ai o tele ia saina le taina ma o fitia le vai na momo'o ia le tausala. O te mua na o whapoipoi la au tuvanu, e peo le tala e whai le ainga sa tuala, ia le malu, ma le maamea, ma lo la fala na to esea. Ua o nei le to'o ai maniti tino e fisanga, e peo le tala e whai le ainga pa ia o salvahalasi. A ua whapopo nei a o ni aso ua, a o ni aso matango fie, whape nei ua le tu ua. A o lea walo maloma le taisua, a ua o fo il tai o tu mua, a ua tala mai le langi le alofa o le atua, ua whaalia fo i le vani monimo ngaluenga mamana o na au. O lea wa tatou whelua ia i nei luma o nuu, ai le o tu o nuu, i le nei aso, le tae au totoa ma le manino, i le anga le lei, ma le alofa o le tapa au sili le langi. Ai ta o toia, whaafue lave lave, o le vau sao o tau pa ia mo tau mamalu, e le ngā whatau li maina i so o vai vai. Ai tau ina o tu i tui whaalangi malo fie, i le pa ia mawalunga, i tama mau lātou ainga mau lātou tama. E whātu lo foi, a wale usonga tu mua mapule, i tu au mā lātaua, ainga i le tai ma le vao fonuti. E whaatulo foi i le pa ia le tapo inga mamalu i Samoa nei, ma so se tafa o le nei lalolangi. Tulo na lava. Ai whaapito au ngafa se whaamatalanga i le tapo inga asi o tu malo o sa whatatasi. Mai vai tu i Salamumu, la tatuli i sa anapu, si ulepa i sa tawa, ma le whanga o alii i loto whangaa. O pa ia a wā ainga masale aula, whaapea sa tunu mafono. Tulona, le au whainga luenga pa ia le atua o loo whanono manu a wā se manui o lo tātou i tū mālo. Tālo whātu fōi, isi o i tū mālo peleina. Mālo le soifua maua. Ai tāpua i maia se i whai se sao o le tātou i tū mālo. E tu saai ma le talo le tupe ua inu mamea nei o le Palemene. La ua fionga i le fofonga fitalai. O te momoli le anganga o le whaafitai la ua fionga i le Palemia. Ai maise la ua fionga le minista o tupe, ma le matanga luenga o tupe. Whaapea le mamalo o le kapeneta e tusa ma le nei talo le tupe. O te whaingoa ina le nei talo le tupe, o le tala o le alofa. Ia Samoa maona tangata. O se tala o le tupe wa whaamua muai le soifua manuia o tangata lautele. Malo le alofa. Elena o upu ai whaatinoina e ala i le soifua le leo tangata. E peo le manu lauti a le tatou vaenga wha upu whai le whaatuatua i le atua watasi ia whaamua mua tangata. O le mafuanga foi lea o le matualang o langohina o le malo, e le nei tu malo. Ona o le ave o le whaamua i tangata o Samoa. Whawhetai mo le si itia o penisione mo tangata matutua. Benefiti mo na i tangata iai mana o ngā whapitoa o le soifua. Ai maise benefiti mo tina ma pepe fōu. Mai lava i le pepe se ia o ia o ngā maululunga mai universite. Whainga luenga ma avea ma tangata pensione se ilonga lava ua wala au le atua. I le soifua o loo maua pea le alofa o le whainga maalo i tangata Samoa. La ua fionga i le fonga fetalai. E tau wala atu le whawhitai le nei tū maalo i la ua fionga le Palemia ma lau kapeneta. Whaafetai tele mo le nei talo le tupi. Malo le lufi lima le lei. E ui le tele o lui tau o lo whiangai ma le lalolangi wa awhiai fo i Samoa. I le tau o le soifuanga, ai maise le tau whaaleanga i le social media. E whaasese ai tangata.
ai e le manu malo le tia apolo. E le tu la fua ina Samoa e lo tātou atua. Tātou whaatua atua i le atua. E peo le ingoa le tātou vaenga whaaupu whai. Na te le tu la fua ina Samoa malana whainga malo. Whaafetai i le sao atua i Samoa nei, ma Samoa i atunu e mamau. Ua mai tauina e tu saai ma le talo le tupe, li si itia o le tamau a inga. O tupe whaamomole mai o tātou tangata mai whafo, ua si itia foi, a tātou tupe whaaleo leo foreign reserves. O le whaamaoninga ia o lo o le lei ma mautu whainga whaavai, tau tupe i le taiala o le whainga malo, mo le manuia o Samoa. Whaamalo ma whaafetai atu le nei tu malo, e tusa ma le tūlanga le lei, ua iai nei le tamau a inga o Samoa. O le tatalo le nei tu malo, i laua fionga le Palemene, tau ala atu le fonga fetalai. Awa lava le amana ia le polo e moto i tua. E tau tala ngaluenga whaatino. Whaafetai mo le poloketi miliona. O le poloketi o lo au mai ai le whiau taua, o le wha mua muaina o le soifua o tangata. O lea wāti na e whātasi i le taimi e tasi le atunuu. Ma i lava ia le ipata, se ia pa ia whale a lupo. Ua manuia Samoa atoa, e au fia ai ma le nei tu malo. Manuia tangata te ito tasi. Manuia a inga. Manuia nuu. Manuia e kalesia. Manuia a onga. Ma le soifua maloloina o tangata i le taimi e tasi. O le fesili. O ana fea na tupu ai lea mea i Samoa. Lea ua whato atupu. O se amatanga fou, e pei o na iai le paia inga le nei. Samoa e, whaapea fo isi o i tū malo. Tātou tutu whaatasi ma le malo. E pei o le manu lauti o le onos ful whātau sanga o le tutu atasi. Samoa ua tasi, mo se amatanga fou. O le tātou ngā lulue, ma le so o tau au ma le whainga malo e manu ia i Samoa ma ona tangata. Awane e tātou wale tu uli maina. Ua mawai. O iai le whai unga le malo mo lona toi whaleleia. E tu saai maa o sa ili ilinga. O lo o iai pea se whaale tonu ona o tūlanga i le whanua i sa napu. A e tuai iai ona whausia le whale mai fou. E tatalo atu ai i la ua fionga le minista. A whai o le mafua anga lea ua tuai ai ona whausia le whale mai fou o lo i tū malo. Ona o le whanua i sa anapu. E te talo atu ai lau a fionga le minsta. O lo ua iai nei le whanua i sa atawa. Mo le whausi a ina o le whanma. Fionga tase whono. Lau fionga le whongfitalai. Ia, le fo le fai se malo longa lo fionga sus fono lo sao. No, se tu atu la whanua le minsta o soi fo malo. Fala ve atu lo alo le sao le. A fionga ia. Atu ni fono.
o le tūlanga e winga i le whalima i sāwhata. E le leipel whamanino atu ona o lo tapua i mai foi le tūmalo. Ua maea o na pasia ia le nofuanga o lo la whaia tatu whalima i sānapu. Ma ua ioeina fo i mai le whamsinonga le whanua. Ma ua tuu atoa mai e lisi ina le tātou mtanga luenga so i fo maloloina. Paua o lea, ona ia inga ia ila tolo mai tupe mai le World Bank, o la tau sa tu sia le ata. Ia ma le ata su miliona le tau le ata. Pe a whaatino le whanima, e leo o atu iei se te leo le tupe na whaanganga mo le whanima ai o lo tātou i tu malo. E 2 miliona le tupe la iai, ma o lea la ua maea, lea la tu ina atu fo i le whatautainga, e se tasi e mwhaintu si le ata ma whau le whanima ai, o na whaatino lea, ai talo atu i le afionga il sui malo sa fata e masipo le tatu i tu malo whaftai le talo toia o seanga o na whaatino leo le tatu whanma a wafo futa mai a ia le tatu whiangainga ma le World Bank i le whai unga le tau sanga fōlusu ma fitu lono winga o le atu le tau sanga ma le afa e toi whatatia i se ata fō whatasi ai ma se ka muta ia mai la tu e tusina ina i mawhai on whatautaia le whamoe le ava ma le mingau. Alo whaftai lau whiongan mista so i fua maloringa. Ia masalo leo tali le vaenga sa asa i el saunoanga lo whionga le suis fono. Whaawau saunoanga sa whatatas. Momoli le ngangal whaftai le whiongal minsta. Whaafofonga fo ilo i tū malo mo le saunoanga manino. Whaftai tele le angal lei. Lona lua. Lawa whionga le minsta o le sio manga. Lawa whionga i le ngō matua, ia ali, le minsta o le sio manga. E tala sanga atu lava i le talingalo o sio unu o sa tawa. Ua matua whaina o na luma maota matua maota. O na ole a ina i le sami. O lewa fo na tu ina atu tau sanga atu susia i paya inga o mawai. I tu saai ma le fia fausia o talingalo i sa tawa. A o maso wale ngā taifale. Ua o Sofia e le ngalu maota malawa o lo o tū matawhanga. Ai te talo atu i lawa whionga le minsta. Alo whaane i le talo sanga sio nu o sa tawa. Mo se tali ngalu. Ua matua mana o mia vave lava le whaatino ino le tali ngalu. Ona o atu ngalunga i peo na tā ua. Lona tolu. A wala ngā i tai i sa anaputai. Ua matua wha ale tonu lava, le tūlanga i awala i leanga i atu i le aai. O te iloa, o le talamoni lava, a ti li mai se ngase wa ti ngā ina i le whale mai. Ia, e o mai uta le main road, ua maliu, i le maalosi o le leanga o le awala. Whata ti atu i laua whionga le minsta, le nā tūlanga mo se sosoani. Lona wha, a wala ngā lue i loto whangam sa tawa. E moni o loo iai a wala ngā lue. Ia awa te le fo i whale tonu. Mai mana o mia lona whale leia. O nei a wala ngā lue o matua mana o mia foi. A wā tina enga o whatoanga i te tono nuu. A wā tasi lea manu lau tia tato whainga malo. Ia whale leia tina e mea tau whatoanga. Ai aleanga a wala ngā lue. Wa aunga te tā fōi nei whai whatoanga e usu. Te tālo atu fōi a wā o le no mato nu o sa tawa e lua au wala. O lesi au wala e anga il whale a onga se itulo. Mai latu wale tā ngata i luma il whale a onga. Ai ova atu i le lua se lau ta ngata o lo ngā uta atu. Talo sanga ina fōi le nā au wala. Pe a wha au. Ai pe a mawhai ona whaafiso o tai le aluatu i le si tū ma le si tū. A wale whenga soloa ai o le mamalu i sio unuu. Ai le ngata i lea o le usua ia nei whanau wā onga. Pui mai au whalawe lawe i lungo au wala tele. 5. Au wala lau papa i le anga i tai le aisa tawa. Mo le sila fia o le ne au wala lau papa e sopoli ai le si tū o le nuu. Ma ao o ina pā tele ma tafe vai tafe. Ia
ua ova i lunga ua overflow le vai, ma ua le mawhai ai ona sopo ia le si tu o le nuu se i tu lou. Ia whaataatia atu fui i o au tafa le nā talu sanga wha amolmoli. Wha le leia suawai tau mawha i lotu whangama sa tau e peo na silafia. O le suawai o le ola tanga o le tangata soifua, ma e tatau o na wha le leia le atulanga a wale soifua malolo ina o si o itu malo. Muli ane la ua fionga o moli a wala. O te loa o le tele maleano noai o moli lo ia le taimi nei ua pepe uma. Mai silafia foi e le mamalu le Palemene le pongi sa o ia vai a ai ma ia tūlanga uma i tutono le alalafanga. I le whiawhio ai o tangata o shio tū malo. Ua uma se la unga a sa whatatasi. Tauina ia alofa le atua, a whaamanuia i laua fionga le fonga fetalai, ai le ngata i lea o le fionga i le Palemia, ma le mamalu o le nei Palemene au au. Whaamanuia foi, i e o lo whai vo le tap wai. Ia manu te leina fuafuanga o mamtoe ngole nei aso, soi fua ma ia manuia. Ka malo whaftai sau noa i laua fionga al minsta langolango o mtanga luenga o tupe maua. Ia o le sui fo i usufono o sa whatatasi. Sa lolo o whaafonga le leima le manino o lo i tu malo i tu so lau sau noanga. Ia al taru sanga fo i ni mea fie wha le leia o lo i tu malo. Wha malo ta pena whaftai mo lo finangalo wha liang. Tu sa o le tala whatau o le tupe luafe luas fumaleono luafe luas fumalefitu. Ia o te manatu lea ua tātou to aitau nuu mai tātou taimi mānawa. Ia e mamori atu le wha malo ma le whaftai ma malu o le Palemene. Ia o lo o tō on sai ma le lava papali. Wha malo le usfono le nei aso. Whaftai atu fo i sui ma malu sa saunoa le nei aso. Wha malo tā pena. Whaftai sa moe lau tāpua inga. Mai maunga tutele o atu i maunga iti. La utu lango sua ua maea manui ai whaiva o lau Palemene le nei aso. I wha manuia le atua ia te oe le atunu pele tu sa o lau tāpua inga. E more sila fia le Palemene ia ua iai le fuafuanga. E fia whaia se pue ngata le Palemene i le taeao a taeao le taimi malolo pe a sopo iai lau tau soifua. E wha amawai le ata o le tātou pae inga nei lona sifuru ma le vadu. So ia tā pena le mailo la e sili ai una e la le lei na wa. Ia wari wha moe le aso ata ea o le taimi o malo longa. A e tātou te lei tolpo o te tāru sangatu le suus fono mo le vao fono ti. Lau sunga te a konko inga. Se e sa unia se te tālu e whai wai le tātou fono. Malo wanganga whaalalo. A mai ana tātou whaiau se ngā ruenga. No tātou whapeifo lea. O tātou lava o aunga lea o ngā i tātou. Le lielo mātou o tua. Sisi se lava la o fio. La o fio le tamā o le alo ma le nganga sā. O mātou whi mori mawai i lo lofa ma lo wanga le lei whasoa mai. Wafu ai o na whaiwina ma le mwia. Le Fonotaga lau Palemene le nei tuaso. Mai lava i le te au sengi. Se iau lava i le nei tutai. Whaawitai i lo whapale mai ma lo lofa. O a me le nei ma mātango fie. O le leo no mātou tā pena ma whaia le li. Whai ma vi inga o long swafa. Awa ni whare tonu. Wari o mātou mo sei. Mātou to ele i o ruma. Wha ma māma, wha ma ngalo mai, so mātou whate wā. Ele aunga i mātou ma la o fio. Au mātou to ele ma le loto wha ma walano.
Whama ngalo mai. Hong tai na e whiriwhiria. Hoa o le tofi lava o le tangata o le sese. O mātou to e wala au. Le ali e. Whamia mai le nei Palemene. A o mātou iai rufi ngā mea le leia wale tamau ainga. A wā se manuia o lo tunu o lo whātali mai. Whamanuia le ali e o tingtai. Tingtai whale malo. Tingtai whale kālesia. Hai maise. Le lama loa ma le au te tele o sio mātou tunu o Samoa. O lo taputapu ia whaiwa o tingtai. I le ngante o Samoa ne. Ia e whapea foi e tunu e mamau. Wale a tāpe matu ua i mātou. Le li turi roina i mātou e le mana o lo wanganga. O ato e ngau le ne yasu. Whama manu paolo. Au a rofa o lau fio. E wai fi au o toi mātou te tano lea. Rofa ngia Samoa mai ona tua oi. E meisi ona tangata anu. O lo sana lau man tala whautu i atunu e fia. Ma le nei lano lang. Mātou te tano lea e la lava. Sua whapero Jesu ke liso le liro mātou whaola. Ua ole mamala au tuai nei. Amen e ma amen. Whaftai tere la wafionga, mo le talo whai ue whamanuia i le tua tusa tātou Fonotaga le ne yaso whamanuia le tua la wafionga i so stofinga. O te whasisila atu wa tolu ponei tau manga whono au whai tula whono, se iau lia le aso whono tai au, i le tula iwa tau sfuru il tai au. O e bo biele fiso so di la wina wa wu tampo di au mea fan leise no fanga fo le fa mau tu iai. O lo iai le loli ala le jopo le bisi mo fai ona haya. E fiso so di yang joy. Ele ngato le sefe mai ia yo mea fale mau tama i le tibu. A o le vela male asa fo yo le la. O lo iai fo i le lifi, mo le lifi no tama mea fale mo mafa. Fa so tai le numera, fitu di valu o valu o le emaili gory@fmradio.ws fa faingo fie ia joy ma sefe ia mea fale. Cara parte de foi man malos da totigu da to patas to da to market for what is to patas passport to sila tuai ya ke pa e ya pa sila tuai chamo Samoa, le nugu o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu oi lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia fia i ai.